Ā, tau iti mai, tau rahi mai rā e te iwi, e te motu. Ā, ki runa i tēnei whakataetae pā whutupōro o te Trident Homes Kaiawa Touch Tournament ki roto o Waitaha. Ā, tēnei te rā tuarua, ā, kei te whakaharatau anō hoki wā tātou, ā, kaitākaro i tēnei ata. Ā, otirā ko tēnei hoki te rauna tuatahi mō tēnei rā tuarua. Ā, otirā tēnei ka mihi ki te reo karana o Kaiawa, ā, nā rātou hoki ko te haukāina ki Waitaha, ā, te waka pounamu o Māui, ā, tēnei te karanga mō tēnei whakataetae whakamīharo atu, ā, tēnei te pā whutupōro e whakapāho atu nei ki a koutou. I tēnei rā, tēnei ata tonu, ā, e tākaro atu ana, ā, ko Kaiawa, ā, rātou ki a Ramrod, ā, ko ēnei kapa e rua, ā, kāre kore, ehara ēnei, ā, kapa i te tau hou, ā, otirā, ko ēnei, ā, te, ā, me kī rā ko rātou nā kaihautū, ā, kaihāpai kaupapa, nā reira e ka tika, ā, he mahina nui kei mua i a Kaiawa i tēnei ata, i tēnei rā tonu. Ā, ko tēnei hoki te reanga, te puna mō nā tāne, ā, i roto i te puna A, ā, e hia rā, e rua hoki nā puna, ā, mō nā tāne tonu, ā, tēnei hoki ko Kaiawa, anei hoki ko te rārangi īnoa, ā, otirā ko nā kaitākaro o roto i te kapa Kaiawa. Ā, tahi ko Shane Bowden, rua ko Tom Robertson, toru ko Chauncey Edwardson, whā ko Mataio Kakoi, ā, nama rima ko Kane Rani, ā, ono ko Reuben Ariki, waru Leyden Monks, 12 Takoha Ropati, ā, 13 ko Tamatea Ropati, ā, 14 Henry Dunn, ko 15 Nehe Milner-Skudder, ko 18 Liam Boyd, ko te 24 Alex Tā Efu, ā, 32 ko Pōtene Paewai, ā, 56 ko Shaden Lang, ā, ko te 99 ko Tyrone Stowers, ā, ko te kaiwhakahaere, ko te kai, ā, ako hoki ko Paul, ā, Peawini, ā, rātou, ā, rāua ko Moetahi Clark, ā, tēnā rawa atu koutou e Kaiawa. Ā, tākaro atu ana hoki ki a Ramrod, tuatahi ko Macca Hamlin, tuarua, ko Tom Turner, toru, Leighton Matthews, ā, whā, Regan Le Roux, rima, Lewis ā, Honey, ono, Adam Goulter, whitu, Joseph Hall, ko te waru, Lam, ā, Simon Lancaster, ā, te nama iwa, ko Caleb McStay, te nama 10, ko Ted Ward, te nama 11, ko Billy Duncan, ko te 12, Kieran Barr, 13, ko George Goulter, Aroha mai, ko te mea i whakatika tērā inoa whānau, me te 14 ko Jesse Waswar, me te 15 anō ko Will Galter. Oh, tēnā rawa atu koutou o Ramrod. Uh, otirā, ko te coach, ko te kaiako, uh, ko Jack Barnes. Nā reira e te iwi koinā wā koutou nā tīma tuatahi ka tākaro ki runga i te papa tākaro tuatoru i tēnei ata, i tēnei rā tonu. Ko ēnei nā tāne, nā tama tāne i roto i te puna A. Ā, inanahi ake rā i kite ai koutou i nā pukena rau a nā kaitākaro nei. Ā, ki te pukena, ā, nā Tapuwae, ā, nā Rina Raupā, ā, nā Whanaketana, ā, runa papa tākaro, runa anō hoki te whīra, nā reira koinei hoki, ā, nā pukena, ā, ā ēnei kaitākaro, ā, ēnei kaitākaro pā whutupōro, ā, ki roto i ēnei karapu tonu. Ā, kia whakamārama, whakamōhio anō hoki ki te kaupapa nei, ā, tēnei te whakataetae Trident Homes Kaiawa Touch Tournament, ā, kua e hia tau rā, whā tau, ā, tēnei kaupapa e whakahaeretia ana. Ā, nō nā tau ki muri, ā, kite ai tata ki te 20 nā tīma, ā, i uru atu. Tēnei tau tonu, ā, 30 neke atu nā kapa, ā, kua whakauru mai. Ā, nā reira tēnei ka mihi ki nā karapu katoa, ā, kai te tākaro i roto i tēnei whakataetae, ā, ētahi o ngā karapu tae mai nō Te Ika-a-Māui, ā, otirā te nuina nō roto tonu o Te Waipounamu. Heoi anō tēnei whanaketana mā nā kaitākaro, otirā te hākinakina o te pā whutupōro. Ā, ki te pai ai te iwi kei te kaha tipu puāwai tēnei tākaro hākinakina ki roto o Aotearoa. Ā, tēnei hoki e kore rawa e, ā, e pēhea ai te kite, nē, kei te ora pai rā tēnei, ā, tēnei tākaro ki roto o tātou. Nā reira, nā karapu puta noa o Aotearoa, nā karapu pā whutupōro nei, Ā, kia kaha koutou, ā, tēnei pea e mau ai ā, tētahi taona ā, hei whakahoki ki tā koutou karapu. Ā, tipu ai, tipu ai tēnei kaupapa, ā, tēnei reana hoki. Kia mau tonu mai rā e te whānau, whakarite mai rā ēnei kapa e rua. Tīmata mai rā ko Kaiawa ki te taha matau, ā, ko Ramrod ki tā tātou taha Whakatemāui. Ā, mēnā koutou mā kei roto i ēnei karapu, ā, tēnā whakamōhio atu, whakamārama atu ki wā koutou nā hoa ki nā tahataha, kia pai nā reo. Tīmata tēnei rauna te tākaro ki waenganui i a Waikaiawa. Tīmatahia tō rātou pā tuatoru. Ā, hono ana e, ā, kia mā, kia whanake ai hoki tātou i tō tātou reo Māori i runga pā whutuporo, papa pā whutuporo. He karana kaiwawao, karana mihi hoki ki a rātou. He piro whakatakapōro, karana kaiwawao. Tēnā koutou kaiawa, kaiawa me tō rātou piro tuatahi. Māmā noa iho tēnā i raro i te meneti kotahi. Āe, whakahī te hā. Ā, nā runga i tēnā, ā, mā Ramrod e whakarite, ā, he whakatauna, hei whakautu i tēnā piro tuatahi. Tīmata anō. Whanapōro pātahi, pārua. Whakawhiti atu whaka te matau, te māui, te matau, toru. E kore ana e, a, ka rawe ana e, nā. Piro ana ki a Ramrod, Ā, tere whakautu rātou i tērā piro tuatahi a Kaiawa. Whakahou anō he waewae, he ngao hou mā Kaiawa e tīmata. Rārani haurua, tīmata mai rā, kua kore pā, pā tuatahi. Haere tonu a kaitākaro nama rim, toru, pārua. Pātoru. Whakawhiti tere atu, ka rīneke atu i te rima. Kia ora. Kia ora rā e Kaiawa. Piro tuarua mai, whakautu pea tā Ramrod. Hoki atu ki te haurua. Ā, mā Ramrod, ā, otirā koutou ā, nō Ramrod, ā, tā koutou kaiwhakahaere, Jack Barnes, tēnā rawa atu koe, anei tō tīma, tīmata pātahi. Pārua. Ā, kua kawea hoki rātou i ēnei inenga, pātoru. Ki nā tapuwae rawe, tapuwae tere ana e tērā hōkainuku. Piro ki Ramrod, ā, tino whakautu nei a Ramrod i tēnei rā, tērā pea he tākaro tēneti tēnei. Āe, he whakautu, he piro, he whakautu. Waikawa, ā, Kaiawa, aroha mai, Waikawa. Kei konei a Waikawa? Patahi. Timata hou a Kaiawa, Pārua. Whakawhiti atu, Pātoru. Āe, whakanekehia, whakanekehia, pā whā, he rima he ono, kia ora. Kāre i neke atu i te pārima, ā, piro ana ki a Kaiawa, koinei te āhua o te pā whutupōro, nē, ā, e te iwi. Hoki atu ki te rārani haurua, ā, mā Ramrod, ā, kua kite tātou i tēnei tūāhua, whakautu pai wā rātou a Ramrod. Ā, ia meneti, tīmatahia anō e Ramrod, pātahi. Rautaki, pārua. Kia pā, kia pā, pātoru. Nā Rina, ā, hapaina atu rā, kua huri atu ki a Kaiawa, me te karana kaiwawao kia hoki pērā atu, ā, tīmata hou tēnā, pātahi, pārua, arohaina, pātoru, ai, mārama pai ai, mārama pai ai, pāwhā, whakawhiti atu ki te taha matau, pārima. Whakamutuna, ā, kua ārai atu e Ramrod, ā, me te whana whakamua. Te kōrero a te kaiwawao, ā, tika ana, kua tīmata anō te, ā, he whakawhitina hou, ā, kaiawa, pātahi. Tīmatehea whakarautaki whakatōtō haere mai, pārua. Ki raro iho. Ā, whānui ana piro ki Kaiawa. Ā, ā, ēnei tohunatana, ēnei tohuna kē o te pā whutupōro, ā, kai raro iho i a Kaiawa, i rono hoki tātou i nā īnoa, ā, me tērā whakatau kāre pea i eke te he piro ki a rātou. Haere tonu a Ramrod. Ā, whakapiki ake, ā, whakawhānui te oma, ā, ki tērā taha, kite ai hoki a Kaiawa. Pātahi. Ā, ki tēnei putana, pārua. Pātoru. Ā, whakatere atu rā wēnei kaitākaro. Whakakāhia te nos. He whā. Kia ora. Ā, mēnā waiwai teretere a nā kaupoi a, he kai, kaupoi pea kai roto i a Kaiawa i tēnei rā, i te inanahi rā anō pea. Ā, he mahana, he whakamahana hoki te tinana. Ā, kia mutu, kia pau rā anō hoki tēnei haurua. Ka tīmata anō he whakautu, whakautu mai anō nā tama a Ramrod. Pātahi. He pārua, he hoki atu a Kaiawa. Pātoru. Ā, whakawhiti atu i pā. Hoki pā ai, ai, me hoki whakamuri atu. Ā, pā whā tērā. E rua pā e toe ana kai roto i te rārani te whāina piro. Kore rawa e, ā, whakarono ana hoki ki a Kaiwawao, ā, otirā nā kaitākaro kia noho taha. Ā, i whānui tō rātou haere, ā, Kaiawa, en, enei tama a i roto i te puna ā, mō nā tāne. Āe, āe, whakamua te haere, kōkiri whakamua, ā, nā kite hoki a Ramrod i tērā whiu nā hapa. Tata tonu, tata tonu. Whakatanata anō hoki te kai tākaro i a ia, āe, whakatere atu, tōia ai te kai tākaro. Mau tonu atu he piro ki a Kaiawa. Ā, hoki atu i tīmata anō. Ā, hoki atu ki te haurua, ā, rere tonu, rere pai atu ā, nā kōrero ā nā kaitākaro. Ā, otirā, ka kore ā, e, ā, ka kore e heke te nao i runa i nā tohutohu a ngā kaiako, ā, pātahi ki Ramrod ināianei. Hoki pai mai rā nā Ramrod, ā, i runa i tēnā ā, whakakitena. Ā, nā te ataahua hoki o tēnā, nā tohu, nā tohu, ā, nā kaiwawao. Otirā, i nā kitena i te inanahi, ā, ki te pai ai i ngā kaiwawao runga i nā papa tākaro. Ā, otirā tērā whakawhitina tohutohu ki waenga i a rātou. Kia are mai rā hoki rā e te iwi, ā, ēnei tohutohu o te whakataetae nei, kawea rā e Pā Whutupōro Aotearoa. Ki hea rā piro ai, ki korā, ki rā. Hanana. Ā, ki te pai ai tātou, koinei ā, tērā reanga. Ā, whakautu pai tēnā a Ramrod. Kia hoki atu ki te haurua tīmatahia ai a Kaiawa. Ā, whakahau anō nā kaitākaro ki waina, tokoono, ā, tokorima pea nā kaitākaro ka tino whakamahia. Ki waina, ki tawhiti. Mau atu e Ramrod, heoi anō, kai te whai tonu atu a Kaiawa. A, hoki atu. Tere whakawhiti rā me te whakawhati, whawhati i te rā, rārani a ārai a Kaiawa. Whakakokiri, whakakokiri, 13. Ki te ai a George mēnā e taea e ia, ā, o, whakatata, tere kē te mau a Kaiawa. Kaiawa whakawhiti, kia kitea atu rā. Alex, i roto i a Kaiawa. A, ki waina, ki waina, a, whakanaro atu, a, kimihia, kai hea te parirau, otirā nā tokotoru, a, he paku makatia, koirā tētahi ki tena makatia ana. Kia oina te āhua, koinei te reanga o Kaiawa, ā, ki te pai ai, ā, tērā pea ko rātou tētahi o nā tino toki, ā, i roto i tēnei whakataetae, nā rātou hoki te karanga, te karapu kua karanga tēnei, ā, kaupapa. Mīharo atu ana e Kaiawa, ā, kei runa noa atu koutou. E puta atu ana te ihu i mua o te wāhana hau rua, pātahi. Ko Will tērā, ā, he makatia nā Amiko i ki waina. Ko Lewis ā, hoki tērā. Koinei, ā, e pukena mena whaka... Ū, piro atu ana. Karana kaiwawao. Ā, kia are mai rā, ā, he hapaina kaiawa ka tīmata anō tō rātou whakaritena hou, pātahi, ā, pārua. Me te kitena anō, ā, kua, āe, whānui ake ki muri, ā, ki mua, whanake whanake, kōkiri whakamua, ā, Good stop ahead, boys. Left to right. Mahi. Kua pai rā tātou ināianei, me tō tātou hoki pēnei mai ki te tākaro ki waenganui i a Ramrod rātou ko Kaiawa. Puta tonu te ihu, ā, me te riro piro tā Kaiawa, ā, tātou e kite nei, Āe, he pukena ki a rātou, otirā, ā, nā whakawhitina me te whakamahi i te papa e kite pai ai. Rawe nā mahi a nā tama nei, ā, e kāti, kia whakapau anō hoki i rātou he miniti e pēhi ai te rārani, ā, whakapēhi rā i te rārani ārai a Ramrod. Ā, koinā hoki te karana a Kaiawa, koinei te whakataetae. Ā, nā rātou tēnei, nā reira, Kaiawa! Uhuhuhu! Anō nei, he kaupae kei roto i tēnei kapa whanake ai, tirotiro ai, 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 nā neke, nā tapu ai. Pā! Tere mau kē. Rawe! Piro ana ki roto i a Kaiawa. Mīharo atu ana te kite, ā, koinei hoki te, a te taumata o te pā whutupōro, ā, mai konei e kite ai ētahi o ēnei kaitākaro ki roto nā kapa Aotearoa. Ā, pā tahi, pā rua, ā, ēnei toko, Pātoru. Ho, tētere. Ā, toru ana hoki ki te rārani piro, ki te wāhana whero. Ki hea rā whakarautaki ai tō mai, pā hoki atu. Ki te nā, piro ki a Ramrod. Miharo. Rawe tēnei tākaro, ā, otirā, he rawe tēnei whakawhiti. Ka pai. Kia hauroa te wā, kia hoki mai anō ā muri o nā, ā, whakawhitina ki waenganui i ēnei kapa. Kia mau tonu mai rā hoki e te iwi, anei rā ko te whakataetae Trident Homes Kaiawa Touch Tourney kei roto o Waitaha ki Te Waipounamu i tēnei tau. Tēnei te rā tuarua ki waenganui o nā karapu pā whutupōro o Aotearoa otirā ki roto anō hoki o Te Waipounamu. Tēnei hoki he karanga, he karanga nā Kaiawa rātou kia tae mai He karapu ki roto i tēnei whakataetae, he taumata kē atu tēnei whakataetae, nā reira, koina ka kite ai wēnei karapu anei pērā ki a Kaiawa rātou ko Ramrod, anō hoki ko ngā karapu puta noa. Ā, ko ēnei ngā, nā whiringa whāiti, ā, e tākarohia atu mō ngā toa. Ā, tēnei rā tonu e kare mā, ā, e kite ai koutou i nā whanauna, nā kaitākaro, ā, otirā ngā uri, ā, e pukenga Rau pukenga pai ana ki tēnei tākaro o te pā whutupōro. Tīmata mai rā ko Ramrod ki te taha matau o tō tātou pouaka whakaata. Ko Kaiawa ka tū ki te ka haere whaka te māui. Tēnei karanga hoki ki a tātou. Ā, kua areare mai, kua tūhono mai rā hoki ki roto, ā, ki roto o tēnei kaupapa, ā, o te pā whutupōro. He karanga tana tēnei tuatahi e whakapaoho atu nei tēnei whakataetae. Hū, he piro, he piro hoki i mua o te kotahi meneti i roto i te haurua tuarua. Oosh. Ā, inā i te rā katoa, i te rā katoa te karana a ētahi neha, o day te, te karana tahi. Pātahi. Kaiawa, pārua. Oh, kai pirongia i mua o te, te pāwhā. Tata tonu rā Kaiawa. Ā, tēnei whakakitena toru a Miko. Ai, kau e whanake tū tangata. Ai, kautehia nā pā. Pātahi. Pārua. Pātoru. Kua kawea he inena, kua kawea he whenua. Pāwhā. Pārima, whakamutuna. Ā, tuku ono, pā ono tērā, kua hurihia ki Waikawa, ā, Kaiawa. Pātahi. Whakawhiti mai rā, pārua. Pātoru. Pāwhā. Pārima. Whakamutuna ki tētahi, a, ki hea rā he piro whakaparirau. Whakamutuna, tūpono, Ā, kua tuku kētia kia Ramrod te whutupōro ināianei. Pātahi tēnā, pārua. Pātoru. Pāwhā. Me ngā whakamutunga, ā, karanahia, kai whakaritehia he piro. Tahi whakamutunga, a, he piro ki a Ramrod. Mihi ana. Kia ora e te rōpū Ramrod. Ai, ai, ai. Whakapono ana he piro. Kia Ramrod whai muri mai. A, tata rawa hoki a Ramrod. A, no, no hea hoki rātou. A, mēnā ko tēnei tō karapu main Pātahi ki Kaiawa. Pārua. Oh, kua kawea he whenua. Pātoru. Hū. Waiwai tere, ringa tere. Ki raro anō, kua tīmata kētia e Ramrod, he pātahi. Pārua. Ū, ki hea rā ngā whiu a ngā tama, a paku hapa, a whakamutu, whakamutua, whakakōkiri whakamua. Pātahi. Pārua. Pātoru. Whakawhiti mai, āe, whakakōkiri whakamua. Kai te whakarite rātou kia whakapirongia. Tīkina atu, he piro. Kia kaiawa tērā piro, ā, kāre kore ka whakautu mai rā hoki ko Ramrod. Mā rātou hoki e whana ki te rārangi haurua. Ā, kia whakanuia hoki wēnei kaitākaro ā, i nā marama kua pahure ake, ā, nui nā whakataetae, he nui hoki ngā kitenga anō hoki kei konei a Ramrod whakarite ai he piro mā rātou, ā, pā! Kaiawa, he tiaki i te rāina, ā, whakamua, whakamuri. Pā atu. Kua huri atu ki Kaiawa. Whakarite ai mēnā e taea te whakawhati i te rāina Ramrod. Ā, ā, ā. Hūpeke ana. Whakakā i te nos. He karanga, karanga tēnā. Āna. Haere tonu atu ana. Whakapau kaha atu ki waenganui. Kia kautehia. 3. Tē whānui, tē kite, he piro. Ah, he kai wawao, karanga kai wawao. Ah, hoki atu. He ra tērā karanga e te kai wawao. Ah, ah. Kia ora. Uh, tērā hapaina. Anō nei ko Ramrod ki tō. A. Leighton kua whakaora mai i tana kapa. A, whakatata atu a Ramrod ki te rārani piro. Āe, me tō rātou a whai kaha i riro ai he whenua a, hou. A, kua takahi rātou i te papa tatania, tata whakatata atu ki te raina, te rārangi piro. Mawhitu, J Hall, a Jesse hoki tēnā. Oh, paku ātea. Whiu ki te ātea, kāre tētahi i reira. Kaiawa. Pātahi. Pārua, ai, ai. He kawe i te kawe tapuwae. He rima. Ki hea ra? Ā, tata nea, ērā waewae hutihuti. Mārama pai. Ko nā teretere, ā, nā tere nā waka hoki ēnā. Ā, koina te paina, ā, whakatere atu rā a Ramrod, kei te kore whakapau pau wā rātou. Whakakōkiri whakamua. Ki te whā. Ano, kei te kite i te rima, ā, kāre he pā. Ā, ki kora. Ramrod, whai kaha, ā, tuaono atu rā, ā, me te kore whai piro. Kaiawa. Ā, whakawhiti mai, whakatata mai, Pēhi ake rā whawhati i te rāina a Ramrod. Ā. Toru. Pāwhā. Whakanaro atu te pōro, ā, tīkina atu anō e Ramrod. Whakamau atu, pātahi. Pārua. Ā, ka, kua ngaro whakamua hoki te pōro e Ramrod, kawea e Kaiawa. Kua kore he pā i tēnei wā, pātahi. Whakamua ake, whakamua ake, pārua. Pātoru. Whakamutua. Āna! Piro ātaahua tēnā. Kei ruana noa atu. Kaiawa me te piro. Kia eke atu rā ki te 10 i mua o te wā hāurua. Whakautu tā Ramrod. Kia kaha mai rā a te kapa. Kāre i te tawhiti, heoi, kei te whakateretere a te kēmu e Kaiawa, whakahou nā waewae. Kōrero mai rā a Pātahi. Āe. Pārua. Kia Ramrod ināianei, āe, tōtō haere mai i te kaitā. Pātoru. Ā, whakamua ake, whakakōkiri. Ā, nā peketanga. Ā, nā aupiki hoki i runga i tēnei, ā, ki te pai ai koutou, ā, ki a Kaiawa. Pukenga tonu i roto i a rātou, a Ramrod hoki, oh. Tino tere ake nei. A kua kawea rātou he inenga, he whenua, he tapuwae. Āna, tere atu ana e. Koirā nā pukenga, koirā te hiahia a Kaiawa. Whakapiki ake he piro mā rātou. Ā, otirā, tēnei ā, te tākaro tuatahi mō tēnei rā, tēnei rauna hoki. Ā, he rā nui kei mua i te aroaro o nā kaitākaro, nā tīma i tēnei rā. Tīmatahia e Ramrod me tō rātou whakarite tuatahi, pārua, pātoru, pāwhā. I raro i te pāwhā. Rima hoki. Tīmata anō, whakamutuna e karanga, tōia mai. Tīmata anō. Kaiawa. Whakarite hou. Pātahi. Pārua. Poto ake nā whiu, pātoru. Pāwhā. Pārima. He rima, he rima, whakakōkiri, kāre i eke ai, ā, Ramrod te whutupōro. Whakarite hau mā rātou, pātahi, whakakōkiri whakamua, pārua. Tata tonu. Pāwhā. Pārima. Whakamutuna mō Ramrod kia kite ai mēnā he piro kai tua i te rārani. Rima kē nei. Ki Kaiawa te whutupōro. Kua hurihia ināianei, ā, ki te napai tēnei, pātahi, whakahou anō, pārua. Ā, ka aroha atu ana, āe. Hoki atu kaiwawao, ā, ki tērā whakarite, ā. Rōrahia, pātahi. Kaiawa, whakarite, Pārua. Hoho, pā, nā Ramrod. Ā, whakatere atu, kanohi tere hoki, atu i nā waewae tere, he kanohi tere. Ā, nā, whakarite rā Kaiawa, nice. Ā, piro ki a Kaiawa. Ā, ka he tirohana pai tēnei mō te karapu me te tīma nā, nā rātou te karanga. Ā, kāre rātou i hiahia tae mai nā karapu mō te koretake noa iho, ā, Ramrod hoki tēnei, whakapiki ake i a rātou i tēnei rā. Timata anō. Pātahi. Adam hoki tērā, a, a, pārua, pātoru. Tatania kia kimihia, a, ki parirau! Nice, ki te hoki a Kaiawa i tērā tanata. A, mēnā whakatanata hoki a tā tēnā ka tā tēnā. Mean, kohia kētia e Ramrod, a, ārahina atu he piro ki te rārani. Ae, ae. Kei te pai, kei te pai te haere. Kua kore e tuohu a Ramrod i tēnei wā. A, otirā, kei te haere te wā, kei te whakapau hoki te wā ki a tātou. Whakaaro tere tā Ramrod, a, nā te mea kei Te ihu e puta ana mā Kaiawa i tēnei wā. Āe, whakanekehia nā hoariri, whakataha ake nei te whakatemāuī ki muri rā anō, ā, kite ai mēnā he piro, ā, ā, te rā toki o te Tairāwhiti, Arohaina. Ā, me te pau wā, koirā hoki nā whakatau, ā, ko te 12 ki Kaiawa, ā, nō hoki te waru ki a Ramrod. Tēnei ka mihi ki a rāua, ā, whai ake nei ko te tākaro ki mua i a Pearl Jam rātou ko nā Amigos. Kia mau tonu mai rā e te iwi, ā, kāre roa kua hoki mai rā tātou ki te whakataetae Trident Homes Kai Awa Touch Tournament ki roto o Waitaha. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. I'm getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Tūhono mai rā anō e te iwi ki te kaupapa me te whakataetae a Pā Whutupōro, ā, otirā te kaupapa a Trident Homes Kaiawa Touch Tournament, ā, tēnei hoki nā whiringa toa i tēnei rā kia kite ai ko wai ka tākaro ki roto i nā toa. Ā, otirā ko tēnei te tākaro whutupōro, pā whutupōro ki waenganui i a Pearl Jam rātou ko nā Amigos. Kia whakawahahia ā, ko nā kaitākaro, nē, i roto i ēnei kapa. Kua tīmatahia rā tā tātou tākaro. Ā, tēnei hoki, ko ngā kaitākaro i roto i nā Amigos, Ā, ko, ta, ko te kore, ko Aaron Torrey, ko tahi, ko Tim, ā, ko te rua, ko Jensen Early, ā, ko te toru, Jack Hāreika, ā, tēnei, ko nama whā, Connor Pilk Pilkington, rima, Riley Deganham, ā, ono, Ben Slade, ko te whitu, ko Jimmy Taylor, waru, ā, iwa, ko Jack Kin, Kincaid, ā, ko te 10, Regan Van Bridge, ko te 11, Lockie Erlin, ko te 13, Rāwiri Eruera, ko 14, James Halliburton, ko 15, Josh Peters, ko 16, George Wilson. Tēnei te kapa o Amigos, rātou ko me te ā, kaiwhakaako, kaiwhakahaere ki a Jimmy Taylor rāua ko Finn. Ā, tērā hoki he piro ki waenganui i a Amigos, ā, whakapono ana. Ā, otirā ko Pearl Jam, ā, karekau he nama o rātou. Engari, ko nā kaitākaro, ko Alex, ko Daniel, ko Dylan, ko Ezra, ko George, ko Isaac, ā, ko Jackson, ko Kalani, ko Keanu, ko Lewis, ko Max, ko Preston, ko Quinn, ā, ko Tamatea, ko Tommy, me tō rātou kaiako, kaiwhakahaere, a Daniel rāua ko Lewis. Tēnā rawa atu hoki koutou katoa, ā, tēnei nā mihi, nā reo karanga, ā, ki ēnei kapa e rua. Kotahi meneti kua hipa i roto i te haurua tuatahi, ā, ki waenganui i nā Amigos rātou ko Pearl Jam. Ā, te karana tēnei, ā, ko Pearl Jam, ā, rātou, ā, nā Amigos. Karangatana hoki tēnei mō nā Opens Men, ā, kei te kite hoki i ngā reanga, ā, i roto i a rātou. Ā, tata whakamua, whakakokiri, whakarite anō nama ono. Pearl Jam, whakataka iho. Ai, āta haere Pearl Jam. Whakaritena hou mō nā Amigos. Pātahi. Pārua. Whakatata atu kia riro he pātoru. Pāwhā. Whakatata atu rātou ki te rārani. Mo te pārima whakamutuna ka tae ai rātou, ā, pā ana e whakamutuna huri atu ki a Pearl Jam ināianei. Ā, pātahi. Whakarite ai e kawe ai he pārua e taea, ā, pārua. Pātoru. Pāwhā. Whakatata atu. Pārima. Aue, whakatakaia. Ā, Pā! Ki te piro. Piro atu ana. Piro ki a Pearl Jam. Āe, nā wari hoki mā rātou kia kaha mai rā nā Amigos. Ā, otirā, ko tēnei te rā tuarua mō tātou, mō tēnei whakataetae pā whutupōro ki waenganui i nā karapu. Kite ai ngā whiringa toa i tēnei rā. Ā, kia ū tonu mai ki roto i a Whakaata Māori. Pārua. Pātoru. Ā, me te rārani ārai a Pearl Jam. Ā. Haere tonu. Kia ora, piro kia nā Amigos. Karanga pai tēnā, ā, kua tino mahana rātou ināianei. Ā, koinei hoki ā, te kitenga mō ngā karapu pā whutupōro, ā, kia kite ai ngā toa, ā, he toki katoa i roto i ēnei, ā, i ēnei tākaro, te, ēnei rangi kua hipa, te rangi kua hipa, ā, tū hapaina. Ko nā Amigos ka kawea he whakarite hou pā tahi, pā rua, ā, kawena pai, pā toru, he pāwhā pea, ā, kāre anō, pāwhā, ā, tūpou, nā rie, nā waiwai. Whakatere atu rā Pearl Jam kia whakawhiti i te rain, ā, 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 haere tonu, haere tonu, ā, kua ngaro atu rā a Pearl Jam. Ka pai. Piro ki a Pearl Jam. Ki te hoki a, a Tama, ā, kore whakapaua. Tēnei hoki te karanga me te reo mihi ki a Whakaata Māori mō tēnei pāpāhotana. Ā, tūhapaina, kia ora. Hoki atu ki a Pearl Jam, whakarite anō rātou, āta haere, pātahi. Titiro mai, titiro mai, pārua. Whakawhānui ake nā ki tēnā, he aha tērā momo, ā. Kia ora. Timata anō, ā. He rima. Kia ārai atu hoki ko nama waru tēnā. Pearl Jam. Ah, ki raro iho, raro iho, raro iho. Ā, wātea ia i ki te piro ki a Pearl Jam. Mean, ātaahua tērā. Pai tērā piro ki a ia, ki a rātou. Ā, tīmata anō ki te haurua. Ā, tēnei te karanga hoki, ā, kite ai te rārangi īngoa o ngā kaiwawao, nui o rātou. Whakarongo atu rā ki nā wīhara otirā, ā, rātou e kawe ana i nā tohutohu mō te pā whutupōro. Tīmata anō e nā Migos, pātahi, Hoki atu a Pearl Jam. Pārua. Ā, kia mau tonu mai rā. Ā, koinei hoki te tākaro kare roa. Ā, e whakawhiti atu rā ki te, ā, ki te wāhana haurua. Nā reira. Ā, tēnei ko nā Amigos. Me tō rātou pā rima. Whakamutuna, whakaoti. Hōkina ki a Pearl Jam. Ā, tuatahina, pātahi. Tēnei tama, ā tamatakina, pārua. Hea tērā rongo? Ai, ai. Tuatahi ake. Ah, mā nā Migos, haere tonu, haere tonu, pātahi. Ah, kia whakaarahia he rautaki, ki hea tanohia ai he kaitākaro whakatangata, ko wai te kore, kei, ki hea te kore whakatangata? Ah, tērā karanga nē, kia hoki rārangi atu. Ā, kia ora e te kaiwawao. Āe. Haere tonu, haere tonu. Ā. Ki tēnā pai tērā nā Amigos, whakaae mai te kaiwawao he piro ki a rātou. Rautaki anō, ā, Pearl Jam. Whakatinana anō he kai whakaaro. Let's see what Pearl Jam have in response. Whakautu pai mai ko nā Pearl Jam, tuawhā. Pārua. Ā, whakatakapōro, ā, he uaua tēnā. Ā, me pēhea ai rā e kohi ai ā, tō momentum mā muri o tēnā e hoa? Ka te rama. Ā, hoki whakamuri ana. Ā, Pearl Jam, te pōro, whitupōro ināianei, whakarite hou. Rua. Pātoru. Whakarite. Pāwhā. Kia whakarite mai rā he amīkau. Rima. He aha rā nā whakatau? Whakamutuna neha. Rima. Whakatere. Amigo. Nō rātou te whutupōro. Ā, whakawhiti atu. Tere ringa, nā tere, nā ringa tere hoki a nā Amigos. Ā, kai te hiahia whakapiki ake, whakawhanake, whakamua. Āe. Āta haere, āta haere. Kāre hoki i tino kaha te whai whenua. Titiro mai rā ki a Pearl Jam, ā, noho tawhiti atu ki tērā pito. Ā, āna. Kia Pearl Jam tonu. Ā, ki hea rā, tōia mai rā te kaitā mai te rāina. Hika mā. Amigos, whakahou anō, new set, new set. Pātahi. Pārua. Pātoru. Karana kaiwawao. Hoki atu. Ā, pehea hoki nā honohono? Ā, ko nā tūhonotana ā, me nā kaikōrero. Koirā te kōrero hoki a ētahi o nā kaitākaro neha. Whakahou anō, whakarite anō i a rātou. Pātahi, pārua. Pātoru. Kia hīkene ake Pearl Jam, ki hea rā he rautaki? Hū, tatania, tatania. Ka hoki atu ki te whitu. Ah, whakaarahia he rautaki. Oh, wai wai, huti huti. Ah, kua ana amigos ināianei, ah, tēnei hoki ka kitea mēnā ka taea te whakawhiti i te haurua. Ah, kore pā rānei. Ah, ana. Whakahau anō, otirā nā kaitākaro, ā, koinā hoki tētahi tikana, nē? Mea hea nā rōra, otirā nā subs. Tokoono o rātou, ā, kia ū tonu, kia tika te rōra i nā subs. Hīkina ake rā e Pearl Jam, pēhea rā te whakatau? Ā, he hoki atu. Ā, mā Pearl Jam e kawea, mēnā ka kitea he pūare. Huhu, heoi anō. Ā, he piro, he piro. He piro kia Pearl Jam, ā, whakaae atu ana. Kia ora e te kaiwawao. Ai, tēnā ka whakamihia. Ko Pearl Jam tērā me te piro. Piro tahi, ā, i mua hoki o te wā haurua. Ā, kia kite ake rā hoki ā, te Terepiu, tīmatahia anō a Nā Amigo. Pātahi, pārua. Pātoru. Pāwhā. Pārima. He whakamutuna tēnei. E kite ai mēnā ka piro E kore. Ā, kia Pearl Jam. Whakawhiti atu, ā, kei te whakaārai atu hoki nā Migos i nā Pearl Jam. Ā, kia hoki atu, ā, kaiwawao. Ā, ko te karanga hoki tēnā, ā, e whakahoki whakamuri atu. Rārangi. Whakarite hou. Pātahi. Pārua. Ā, whakawhānui ake i a rātou. Ā, karanga kaiwawao ki tēnā. Tōtika atu. Piro. Ki nā Pearl Jam, ā, ki nā Amigos. Ā, ki a rātou ināianei, ā, karanga hoki kia haurua te wā. Whā ki a nā Amigos, he rima ki a Pearl Jam. Ā, kia hoki tōtika mai ki te whakataetae pā whutupōro, ā, mōna Trident Homes Kaiawa Touch Tournament tēnei kua whakatū ki roto i a Ōtautahi, ā, ki roto o Waitaha i tēnei, i ēnei rā whakatā. Tēnei te rā tuarua mō tēnei whakataetae e kite ai ngā pukenga o ngā karapu pā whutupōro ki roto o Aotearoa, ā, tēnei ka tīmata te haurua tuarua ki waenganui i a Pearl Jam rātou ko nā Amigos. Tīmatahia rā ko Pearl Jam i tēnei wāhana. Ā, otirā nā whakawhitina me ngā kitenga i runga i te papa, ā, ārai atu nā Amigos i a rātou, heoi anō, tere whakamau e, e, oh, nā Amigos. Tūhapaina, ā, otirā nā whakatangata tana tū tangata, whakatangata. Whakaritena hou. New set for Nā Amigos, pā tahi, pā rua. Oh, nice coverage, pā toru. Whā. Pā rima, whakamutuna, whakamutuna. Āhua teitei ake tērā whiu. Ā, me te karanga kaiwawao. Ā, mā nā Pearl Jam e kite ai mēnā ka whai hua ā, mai tēnei rārangi hoariri ō rātou. Tatangia, oh, me tere rawa, tere rawa, pressure. Rawe Amigos, ā, hoki pai mai rātou. Whakarautaki, whakamua ake, kōkiri whakamua, pātahi. Haere tonu, pārua. Ā, whakataka iho. Ka aroha a Mīkau, a Matua 10. Regan, tēnā. Haere tonu, pātahi. Pārua. He aha tērā karanga, he aha tērā karanga a te kaiwawao? Ā, taihoa ake nei rā. Hoki whakamuri mā nā Amigos e kawe tēnei whakarite hou, new set. Ā, kōkiri whakamua, pātahi. Whakamua atu anō. Pārua. Oh, tere ake nei. Close intercept there from Pearl Jam. Ah, tere mau kē te whutupōro. Huri atu ki a rātou. Pātahi. Pārua. Pātoru. Whā. Rima. Whakamutuna. Pā. I mua o te rārani, ā, huri atu ki a nā Amigos. Ā, tūpato nā waewae, nē, nā tūhapa. Oh, ooh. He piro tere tēnā, mēnā i riro. Auē. Ā, otirā, tēnei te karanga me te mihi ki a Whakaata Māori. Nā rātou tēnei pāpaohotana, ā, me nā kaitautoko o Caltex, o Bayleys, o Nativa, rātou kua tautoko mai ki tēnei ā, huihuina whutupōro, pā whutupōro. ā, ki Aotearoa nei. Ko te painga o tēnei whāpāpāohotanga, ka taea e koutou te mātakitaki anō. Replays on that, nā reira, ā, areare mai rā, ka taea hoki te replay i tō koutou tākaro. Ā, tuarua ake rā, ā, tēnei nā whanaketanga mō nā karapu. Kāre kore tēnei tau kua kitea he, he kaitākaro Touch NZ, Touch NZ. Ā, anei nā selectors, mēnā he selectors kai, kai waho rā, kai roto i te whakataetae nei, āe. Kia kaha koutou. Ooh, tērā pea i kitea a Amigos. Whakarite hou. Mā nā Pearl Jam. Tere whakamua, whakamua hoki. Ko Pearl Jam. Ai, whakatata atu rātou ki te rārangi piro. Ā, nana. Ā, otirā, nē, ko nā rārangi, hoki atu nā kaiwawao, oh, nui nā mahi a nā kaiwawao nei. Ārai tonu, haere tonu. Hou nā amigos. Oh, tākaro pai tēnei, āta haere anō hoki, ko Pearl Jam tēnā. Kawena pātahi. Whakatata atu, kāre i pā, kāre i pā. Pārua. Pātoru. Kāre i eke tērā piro, ēnari, mēnā i eke te ātaahua. Tere mau e nā Amigos. Parahuti ana e kia whakawhiti atu i te rārani haurua. Āna. Mā Pearl Jam e kawe tēnā. Ā, āe, whakapau atu nā ono, nā pā tokoono. Tīmata anō a Pearl Jam. Kia whakatata atu te whanake whakamua, pātahi. Pārua. Ā, whakahau anō. Pātoru. He waewae hou ināianei. Pāwhā. Oh, ehe, ehe. Pāwhā. Hāna. Koina hoki te piro ki a Pearl Jam, ā, whakatere atu rātou, whawhati ana hoki i te rārani ārai a nā Amigos. Ko te whana a nā Amigos, kia kite ai, ui, whakapiki ake rātou ināianei, tere whai ake a Pearl Jam. Tīmata anō. Pātahi. Whakawhiti atu, pārua. Nā Amigos, pātoru. Tatania ki te rārani piro. Pāwhā. Reti, haere tonu, haere tonu, ā, kua riro atu mā Pearl Jam. Ā, tūpato ēnā, he tino utu, he, he kā utua. Āna, haere tonu, haere tonu, haere tonu, haere tonu, ā, Pearl Jam. He piro. Mīharo atu ana. Pearl Jam, koutou tēnā, PJs. Piro ki a ratou, a, na Amigos, kawe e tuohu. Ta iho ake nei. Kāre anō e, kei te haere tonu te wā, he wā tonu ki a rātou. Ā, nā, tīmata hou. Pātahi. Pārua. Pātoru. Pāwhā. Ārohaina, ā āhuahapa, kawea e Pearl Jam. Pātahi. Oh, āe. Tērā scoop, tērā kawena. Amigo te whutupōro. Kia rautakina ai rātou, nā te mea, ā, kia whakapiki ake nā Amigos me tō rātou piro, pātahi, he kite nā pārua, ā, he aha ake rā, āe, Ā, tū hapa a Pearl Jam. Tīmatahia anō e nā Migos. Oh, matua, he aha rā he te whakakitena, he aha rā he whakatau mā nā Amigo. Piro. Rawe tērā piro. Heoi, ā, karekau i eke aroha. Ka haere tonu, ka haere tonu a Pearl Jam, Pearl Jam. Ki hea rā, kite ai tātou i a rātou, pātahi. Pārua! Taiho ake nei. A, karanga kaiwawao. Haere tonu. Pātahi. Tiro ake rā, a, whakawhānui i a rātou, pārua. Pressure tā te rārani hoariri, pātoru. Piro ki nā Amigos. Rawe! Ka pai te mahi a nā Amigos, kua piki ake rātou ināianei, whakauru mai ki roto i tēnei haurua. Nea. Kia ora. Ā, tīmata ake rā anō. Mā Pearl Jam e kawe. Tīmata, tīmata, ai, ki hea rā, Pearl Jam. Hīkina, hīkina. Ouhuhu. Ai, arohaina. Whakatōmuri ake mā Pearl Jam. Whakarite hou anō. Ai. Whakatata atu, whakatō i a kaitā mai te rārangi piro, ki raro iho. He piro. Mean, kite ai tērā tama, ā, mēnā i mōhio ai tō ingoa e tama, ia, ia. Ka mau te wehi. Ā, tākaro pai tērā, mean set. Huri atu ki nā Mīkeis. Ai, whakataha ake nei. Timata hou. Amigo pātahi. Pārua. Whakatangata anō i a rātou, pātoru. Ā, titiro atu a Pearl Jam. Pāwhā. Hi aue. A, kia ora. Ka piro ki nā Amigos. Kia ora. Kia kaha hoki rātou, kia kaha hoki a Pearl Jam, a hoki whai, hoki tere mai. Whakautu tāna Amigos. Ka mau te wehi. Whana e Pearl Jam, mā rātou e kawe te whakarite hou. Pātahi, kia kakama, pārua. E rua nā pā, pātoru. Hoki whakamuri. E toru nā pā. Mēnā i tika tēnā. Arohaina. Nice pressure there from Amigo. Nō te whaikaha, pēhi, pēpēhi. Ana Amigos, mea rawa ake. Toru. A, ka rehe pā. Huri ināianei, ā, kua pai, kua mahana pai nā tinana i tēnei wā. Ā, nā te mea kua, ko tēnei te haurua, ā, te tākaro tuarua o tēnei rauna. Kia ū tonu mai rā, ā, ko Pearl Jam tēnei, ā, me te whutupōro, kai te kimi, ā, piro rātou i tēnei wā, i tēnei haurua. Ā, nā. Arohaina, ā, ki nā Amigos i tēnei wā. Ā, whakatata atu nā te mea kei roto rātou i te puna riri. Rua. Toru. Pāwhā. Ah, mau tonu, mau tonu. Pārima. Whakamutuna pea e taea e rātou te whai piro i mua o te tani o te pūtātara. E aroha atu ana. Engari e te iwi, anei rā nā whakatairanga a te iwa ki a Pearl Jam, te ono ki nā Amigos. Whai tonu mai rā, ā, he tākaro ki waenganui i nā whiringa toa, nē, whiringa whāiti, ā, rātou anō, ā, e whai ake nei. Ā, kia mau tonu mai rā, tēnei te whakataetae o te Trident Homes Kaiawa Touch Tournament ki roto o Waitaha. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. I'm getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through, through tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Whakapiri mai, whakatatatata mai anō e te iwi, ā, ko tēnei te whakataetae ā Trident Homes Kaiawa Touch Tournament kei roto o Te Waipounamu. I tēnei tākaro tonu, ā, ko nā Purple Cobras e ka tākaro atu ana ki nā, ki a Kaiawa. Ā, i tēnei rā, ko nā rārangi īngoa anō kei roto i a rātou, ā, ko nā Purple Cobras e kī ana, ā, ko te kore, ko Jack Keenan, ā, tahi, Brad Wang, rua, Declan Shea, toru, Georgia Sheets, whā, Abby Kneebone, rima, Ethan Troughton-Fraher, ono, Mihiroa Pauling, whitu, Kelly Thompson, waru, ko Tia Moana Valley, ko Vali, ko iwa, Rahui Vali, ko te kau, Millie Thompson, ko 11, Alex Roxy Audibert, um, ko 12 ko Hannah, uh, Hannah Ferguson, ko 13 uh, John Lacey, ko 14 Malachi Thompson, um, 15 ko Caleb Leach, rātou ko tō rātou kai ako Kelly Thompson, tēnā. Ko nā Purple Cobras tērā, uh, ko nā kaitākaro o roto o Kaiawa, Ā, tēnei ko tahi, CC Watene, ā, ko rua, Katie Bradley, toru, Tyrone Reedy, whā, Moka Te Wake, rima, Julianne Phillips, ono, Wheat Pete Westrup, ā, whitu, Hannah Sumner, waru, Bianca Takerei-Nuku, ko i te iwa, ko Lamek Taimataora, ā, ko te 12, ā, ko Wade Brunsden, ko 13 Steve Tainui, ā, 14 Vicki Lee Campbell, 19 Sam Brown, ko tekau, te 35, ko Raylene Kuka, ko JJ Green hoki kei roto i te kapa mō Kaiawa. Mihi ana hoki ki te kaiako, kaiwhakahaere ko Pete Westrup, ā, rāua ko Waharai Waitohu. Nā reira koutou mā, ā, e nā kaimātakitaki, ā, tēnei, ēnei nā kapa e rua, ā, otirā ko tēnei ngā kaitākaro, ā, mix, nē, i roto i te puna B. Nā reira, mixed B grade ēnei, ā, ko nā kaitākaro i tae tuatahi mai me te tuawhā mai. Ā, aroha mai rā, ka kare au te tino mōhio ko wai, ā, nā tohuna ko wai hoki, kei hea hoki nā whakaritena, ēnari, mēnā kei runa koutou i a Pukamata, i Te Paeāhua rānei, Facebook or Insta, tēnā whai atu i te rā, i te whārangi ā, o Kaiawa Sports Inc. Ki a rātou nā whakaritenga, otirā nā whakatairanga mō nā whiringa toa. So if you want to go and have a look on their Facebook and their socials uh, via Insta, Kaiawa Sports Inc. will have an update of the draw and also. Um, who the runners up and who the whiringa toas will be playing. He pātahina ki nā Purple Cobras tuarua. Tuatoru. Pā tuatoru ake rā tēnei mō nā Cobras. Pā whā. Whakatere ake rā. He piro. Ātaahua tērā piro i mua o te kotahi meneti. Piro tuatahi ki nā Purple Cobras. Haere tonu rā. Kātahi anō he meneti mō nā mixed ēnei. Ko Kaiawa hoki tēnei, ā rātou te karapu kua karanga mai tēnei whakataetae ki roto i a rātou. He tīmatanga whakarite hou mā rātou. Pātahi. Pārua. Pārua ana e. Pātoru. Pāwhā. Ā, ki tēnā, ā, ki muri, ki muri. Hoki whakamuri, ā, ki tēnā, ā, he ki tēnā, kei, kei whea rā? Waikawa. Ā, aroearea, areare tonu mai rā, ā, e te iwi, koinei hoki, ko kai, Awa rātou ko Purple Cobras. Pātahi. Rua. Pāwhā. Rima whakamutuna tēnei, a, ki hea rā, whakawhiti atu. Whai atu a Kai Awa i a Purple Cobra, ā, whakamutuna tēnā, kei te tākaro tonu, kei te tākaro tonu, whakawhitina. Ā, kua huri atu ināianei ki a Kai Awa. Ai, kei te ārai atu. Ah, whakapiki ake a Kaiawa, ah, waenganui. Anei hoki te painga, kei roto hoki rātou i tērā whitina. Tata tonu, tata ki te rāina piro. Hikina ake rā, Kaiawa, ah. Whanake whakamua. Purple Cobras ināianei, new set, fresh sets. Pātahi. Pārua, ā, whakamua ake rā rātou, whakamua ake nā Cobra Waiporoporo. Kaiawa ināianei. Ā, tēnei hoki te hiahia kia whakatata atu hoki a Kaiawa, kia whakahou anō, reset, kaute anō, pātahi. Kimihia, kimihia rā nā, ā, te puare, paurua, pārua. Piro atu ana ki a Kaiawa. Māmā noa iho tērā ki a rātou. Ā, tino mahana nā, ā, nā kaitākaro Kaiawa ināianei. Ā, mēnā e mōhio pai ana koutou, Ā, ki hea hoki ngā whakatairanga, tēnā haere ki nā te pukamata, whārangi pukamata a Kaiawa, ki reira kite ai ngā whiringa. Ā, ka kite hoki ra koutou, oh, rawe tērā whakawhitinga! Āna! Breakaway kē rā, koroua! Pai tēnā. Kia ora. Piro ki nā Purple Cobras. Kaiawa kei muri anō. He whakautu pea tā rātou, ā, tēnei hoki ko nā Mixed e te iwi. Arahina atu, oh, aroha mai rā. Ko nā ringahapa, timata anō a Purple Cobras. Pātahi. Pārua. Whakawhiti atu kia whakauru mai rā uh, te parirau. Pātoru. Oh, ki raro iho. Māmā noa iho. Piro. Purple Cobras, whakautu pai tēnā. Rima meneti e pau ana i roto i tēnei hau rua tuatahi. Āhua iti ake i te 14 meneti hei whakarite. Ā, 10 meneti aroha. Timata anōtia. Ai, kaiawa. He rapu, he rapu. Whakatere ake hoki, ā. Ki te nā pai tā te kaiwawao, kia ora Purple Cobras e kawe. Pātahi. Pārua. Pātoru. Pāwhā. Ah, nā, nice intercept. Riro tonu atu, riro tonu atu, riro tonu atu. Pā atu! Waikawa, kei hea? Ā. Pā tahi tēnā, ā, kei hea? He pārua i mua o tō rātou whai piro. Rārani hoariri. Whawhati i te raina. Ā, tōia mai rā, ā, kua kore pā, ā, tītaha atu. Rūtu ana. Ai, Waikawa anō, whakaritehia, whakahoki atu e Purple Cobra ki te rārani, ā. Tū pau anō, tū tangata. Oh, reti ana, tū pau, tū tangata. Aroha atu ana. Purple Cobras, te pōro. Ah, ko Purple Cobras ēnei. Ah, kua hiahia rātou te whai te nekehia te pōro ki waenga. Ki te pito rānō, te rārangi pito rānō. Karanga kaiwawao tēnā. Ā, kia karangahia rā kia kaiawa. Ā, whanake whakamua hoki ko nā kaiawa, nā kaitākaro kaiawa. Ki waina, ki muri, ki hea rānei, ā, ki te taha parirau. Whakapono ana, ā. Whakapono ana nā kaiwawao, he piro ki a Kaiawa. Purple Cobras, ko koutou tēnā. Nā koutou te whutupōro i tēnei wā, ai. Timata anō, whakahou anō he whakarite hou, pātahi. Pārua. Toro atu mai he pātoru. Pātoru. A, tū hapa. Sharp kē nā kaiwawao. Haere tonu, pātahi. Pārua. Tū hapa hoki, kawea e nā Purple Cobras. He rārani, ei, kāre rātou i hoki. Whakahau anō. Pātahi. Whakamua atu ana. Kei te pai e kōtiro. Uh, tata tō hopu i te pōro. Riro atu mā Kaiawa. Kaiawa whakamua. Kokiri, kokiri, ā. Tūhapaina, arohaina. Ā, Purple Cobras ināianei. Ā, ki hea rā, ki hea rā, ā, pā atu. Waikawa, ā, Kaiawa. Mm. Hoi anō rā, ā. Kaiawa, pātahi. Pārua. Whakawhiti atu ki te matau, ā, toru. Whā! Oh, tatania. E rima. Haere tonu whaea. Āna. Kua pau. Ki Purple Cobras ināianei. Tirohia mēnā e whanake tana ki waenganui o te papa. Ā, whawhati anō hoki te rārani ārai a Kaiawa. Ā, tūpono, ā, tere whakawhiti te māui, te matau. Huri rauna. Ā, anei, he toru makatia, toru makatia. Ā, kāre i pā, kāre i pā, kāre i pā, kāre i pā. Ki hea rā? Hū, hū, hū. Ja, he ki tēnā pai tēnā. He piro ki a Purple Cobras. Ka haere tonu rātou. Kia whakapau rānō i nā werawera. Mā Kaiawa e tīmata tēnei whakarite hou ki te rārani haurua. Ah. Nā tūpatotanga, ā, otirā nā haumarutana i runa i te papa, kawea e Kaiawa, pātahi. Oh, tūpato rā. Ā, kaua hoki e tukuna kia tuohu. Nā Purple Cobras. Ū, pātahi. Pārua. Ā, whakawhiti atu. Pātoru. Tīwaha atu ana hoki, he kōrero, he kōrero te mahi. Purple Cobras, ana, kai te ārai atu, kai te kaha te rārangi ārai e a Waikawa. Hū, tītaha tapu wai! Rawe. Piro ki nā Purple Cobras. Kia kaha mai rā, Kaiawa. Hū. Ā. Te āhua nei, ai, ai. Kua whawhati hoki te rāina, kua whawhati hoki te rautaki a nā kaitākaro Kaiawa. Whakapiki mai rā koutou. Timata anō. Whakamua. Āta haere, Purple Cobra, timata anō. Ā, whānui, ārai whakamua, pātahi, pārua. Pātoru. Whakamua tonu a Cobras. Ai, kua neke whakamua, nuku, nuku, whā. Rima. Whakamutuna mā rātou, he piro kai te haere, he piro te hua. Whakanaro atu ana. A, kia Kaiawa, nāianei. Haere tonu, haere tonu. He paku hēkona ki a rātou e taea te whakapanake whakamua. Kōkiri, kōkiri. Ua. Ah, pressure. Whakahau anō mā Purple Cobras. Atahi. Whakatata. Kia kaha mai rā ngā kaiawa, kei te haere te wā mō tēnei haurua tuatahi. Tapuwae, tapuwae, hīteki, whakamutuna mā nā Cobras. Ā, kite ai, kite ai mēnā ka hua he piro, tere, tere rina, ā, he auē. Kia wai kaiawa uh, ināianei. Ā, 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 pātahi. Ā, hoki whakamuri. Pārua. Ā, pātata atu, pātata atu. Tino tata ake nei. Oh, oh. Kaiawa, kaiawa. Oh, kei te puta mai he piro. Ā, aroha. Tata iho rā. Kei te pai e tātou. Anei ko nā tohu huarere, ā, kei runa i nā papa tākaro, ā, ki nā puna wai. Ā, whakatata atu, oh, kei te kite, oh, kua aro mai rā ko nā Cobras. Ai, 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 kua makere mai rā i te rārangi piro o nā kaitākaro kaiawa. Whakatere atu, whakatere atu. Oh, haere tonu whaea, ah, he piro, he te hua. Eish. Piro! Tērā, tērā! Me te tangi o te wā. Anei hoki te haurua tuatahi ki waenganui nā Purple Cobras rātou ko Kaiawa. Ono ki te rua, kia whakatā ake, kia whakawhiti kōrero, nā kaiwawao, nā kaitākaro, nā kaiako hoki. Kia au tonu mai rā. Haere tonu, haere tonu, a, kore whakapau wā. A, tēnei hoki ka kawea e Kaiawa. Haere tonu, haere tonu. Ai, ai, kua hī ake ko nama toru, nama tahi, a, 12 nā toru makatia. Pīro! Kei runa noa atu kē tēnā kaiawa me te piro. Kua whakauru mai rā he waewae hou. Otirā, nā Purple Cobras. Ai, koina tō rātou uh, hiahia. Ā, otirā, ko nā Cobras hoki tēnā. Mā rātou e whakahou i tēnei whakarite tuatahi, pātahi. Ā, whai muri ko te pārua. Ā, kua tata atu rātou ki te rārangi piro. Tōia mai he kaitā, kāre anō he pā, pātoru. Toru nā pā mō nāianei, ā, kei te whanakehia kia tōia mai he kaitā. Aroha atu. Ā, hoki pai mai. Ā, he rima. Ā, huri te whutupōro ki Kaiawa te whutupōro. Pātahi. Ā, neke atu, ā, kāre anō i pārua, pārua ināianei, hoki whakamuri, whanake whakamua, kōkiri, pātoru. Ā, pāwhā. Kia whakamutu ake ki konei, he hua, he piro ki tēnei pito, he piro, he piro, ā, whanake, whanake rua, ā, ki tēnā pai tēnā. Piro ki Kaiawa. Haere tonu te mahi. Kei runa noa atu koutou. Bean. Tērā piro nā tērā. Ki a Purple Cobras te whakarite hou. Hoki atu ki te rārani haurua. Pātahi. Pārua. Pātoru. Hū, tino tere. Ah, nā te whakapau wā, nē? Pau ai tēnei haurua. Kia whakawātea ai, kia kite ai ā, nā whakawhitina ki waenganui i a rātou. Kia au tonu mai. Kia au tonu mai rā e te iwi, ā, kia hokihoki mai ki te tākaro pā whutupōro ki waenganui i a Kaiawa rātou ko nā Purple Cobras. Ā, tēnei ake rā i kite ai te haurua tuatahi ki waenganui i a rātou me te whanake me te panuku o nā Purple Cobras i roto i taua haurua. Ā, kaha kite ai ngā pakaritana o nā kaitākaro, ā, otirā e kore e tuohu hoki ngā kaitākaro kaiawa. Ā te āhua nei he paku kōnehu, otirā ko ngā hau ā-tāwhiri e rongohia ana ki runga i nā papa tākaro ki nā puna wai. Tū hapa a Kaiawa i tērā whitinga. Ai, whakamua, kōkiri whakamua te karanga, ā, otirā te whanaketanga a nā Purple Cobras. Pā! Ā, tēnei hoki te puna mō nā mixed, nē, he uh, nā mixed ēnei. Pātahi. Pārua. Pārua. Oh, haere tonu, haere tonu. Tīwaha atu rā nā kai tākaro o Kaiawa. Āna. Kia ora. Ai, karanga tahi tēnā. E te kaiwawao. Ah. Koira te whakatau. He piro. Piro. Ki a Kaiawa. Kua huri atu anō a nā Purple Cobras. taha matau o te pouaka whakaata. Timata a Purple Cobras i tēnei whakarite hou. Fresh sets from Purple Cobras. Pātahi, pārua. Arahina rātou ki waenganui, pātoru. Piro, rawe tērā, piro. Mārama pai. Che. Kia kaiawa te whutupōro mai te haurua. Ā, pakari ana i nāianei, koinei nā mixed, ā, kī ana, mixed B, nē? Kia ora. Timata anō, whakarite hau, pātahi. Pārua. Pātoru. Kei te kimi mēnā he pā whā e taea. Pā whā. Oh, intercept. Ki Kaiawa tonu te whutupōro. Ah, kitenga pai. Waihotana, ah, ki raro iho. Engari anō, ārai atu i te ārai pakanga, purihia te rārangi, intercept kē te mahi, ā, tōtō, tōia mai te kaitā, drawing out your player, te karanga. Hū, tere. Piro pai, piro tere. Kaiawa tēnā, mā Purple Cobras e kawea te whakarite hou mai te rārangi haurua. Mārama pai ana, ā, ko Cobras tērā i te haurua tuatahi e oma atu ana, e, e takatakahī ana, whakatapu ai i te papa. Pā tahi ki nā Cobras, pā rua, pā tata atu, pā toru, ā, tīwaha atu he aha nā kōrero ki waha ki te matau, ki te māui, ki waenga. Āna! Kia ora! Oh, nē, he aha tērā whakatau? Āna, ko te kaiwawao. Ah, slide that defense across. Ah, kua kitea, ko ai te tangata pukena. Te tangata puke. Hī. Tata nia, tata tere. Kaiawa. Hea tērā whakatau a te kaiwawao. Timata anō, Kaiawa, kei te pai. Ruku whakamua, whanake whakamua, kōkiri. Koina te hiahia, tapuwae, tapuwae. Ā, horonuku atu whakawhiti, whakahou anō nā kaitākaro. Kua whakauru mai he waewae hou. Tokoono. Hū, tere ringa. Timata anō e Purple Cobras. Kia rātou ināianei, ai, parahuti ana kia kite ai, kia pēhi ai te rārani ārai a nā kaiawa. Pātahi. Hoki whakamuri. Ki Kaiawa te whutupōro, ā, he hapa i a Purple Cobras, ā, te whakapai a te kaiwawao. Ā, tērā, tērā, ā, tīmatana hou. Pātahi. Ā, pārua ai. Pātoru. Tītaha. Rawe. Hoki mai rā. Ah, ki a Purple Cobras. Kei te hiakai hoki rātou, ā, he tata kua roa rātou e noho ki tēnei pito. Ai, en koina, ka. Areare mai rā, whakapiri mai rā. Rawe tēnā, ai, pēhi, pēhi. Kaiawa me tō rātou whakaneke whakamua. Ā, tēnei tangata, matua, koe tō ingoa. Ko Matua C. Whakatangata, whakatangata. Ā, whakawhenua anō hoki te pōro. He piro. Nē? Ā. Whakapono ana he piro ki a Kaiawa. Oh. Kua ōrite hoki nā piro mō tēnei hauwhā. Cobras ka tīmata he whakarite hou pātahi. Pārua. Pātoru. Hū, piro. E, rawe. Piro ki nā Cobras. Ana. Whakatere mai rā te whai a nā Cobras. Kia kore uru atu a Kaiawa. Kei te pai tonu te wā, he, uh, he meneti tonu ki a uh, Kaiawa, hoki toa mai, hoki toa mai, pātahi. Pārua. Pārua ki a Kaiawa. Ā, hīkina atu anō. Mahia mai rā nā nekeneke anō, pātoru. Pāwhā. Hei whakakapi i a rātou, he piro te hua. Rima. Pā! Tuaono e whakarite mai Purple Cobras. Whakarite hou, pātahi. Pārua. Pātoru. Pāwhā. Ā, e he pātoru. Pāwhā. Ā, whakahoki atu ki a Wae Kaiawa. Ā, karanga kaiwawao tēnā. Ai, hoki atu mā Kaiawa e kawe, he whakarite hou. Reset. Pātahi. Whakaoma atu rā te pōro ki waenganui kia pai ai te pārua. Kia kaha mai rā Kaiawa pātoru. Pāwhā. Whakaarai atu a Rima. Ho ho ho, tino pai. Piro tērā kia Purple Cobras. Ā, ki nā Kaiawa. Aroha mai rā. Piro pai tēnā ki a Kaiawa. Ā, Purple Cobras, oh, whai tata mai. Pātata mai rā, ā, pātahi, pārua. Nā Purple Cobras, pātoru. Whakatere mai, whakarite mai rā, he piro te hua pea kei runa, kei tēnei pito. Whā. Oh, hī ake anō. Nice, matua. Piro ki nā Purple Cobras. Ai, ai, ai. Ko taua matua anō, kia ora. Kaiawa ka kawe i tēnei whakarite hou. Restart, reset for Kaiawa. Kare anō e tuohu, ka kore anō e tuohu, pātahi, pārua. Pātoru. Pātoru, pāwhā. Pārima. Whakamutuna mā rātou, he piro, ā, Whiu kaha, ā, ko nā whiu teitei hoki ētahi o ēnā, nē? Some of that high pass, low pass, mea rawa ake, kāre he tangata ki reira. Pātahi. Pārua. Oh, ki tēnei pito o te papa. Pātoru. Purple Cobras. Pāwhā. Pārima. Whakamutuna tēnā, nē? Ā. Kia kaha mai rā Kaiawa. Pau haere te wā, ā, otirā. He tino kitena tā te karapu nei. Tīwaha atu, kaiawa, whakatata atu rātou, whakawaina nui, ki takawaina, he amiko, he makatia, Huri te whutupōro. Ā, ki Purple Cobras e kawe. He pau te wā, he piro te hiakai. Pārua. Ā, hoki mai rā te karanga a te kaiwawao. Kaiawa te whutupōro. Ā, timata. Pātahi. Whakarite mai rā Purple Cobras mō te pārua. Pārua. Ki te na mai, a, whakatō mai, kai tā, he puare, pātoru. Nice. Heoi anō, Purple Cobras, ki te nā, tērā pea kai riro he piro mā rātou. Piro pai, a, a, a. Kaute anō. Arahina, arahina, whakamua ki te taha. Rolling sub. Tōtika, tōtika. Ā, tūpato. Whakamua, whakamua. Ā, whakarite hau. Timata anō. Nama iwa. Mō nā Cobras. Kaha mai rā. He piro. He mau te wehi ana. Purple Cobras. Tētahi piro. Piro ki a rātou. Whai muri mai a Kaiawa. Kia kaha mai rā. Tū tangata ai a wēnei kapa e rua. Nā te mea, kāre i te tino tawhiti nā piro. Timata a Kaiawa, pātahi, pārua. Pātoru. Pāwhā. Whakawhiti atu, pārima, whakamutu ngā pirangi he piro. Pirangi rātou he piro. Kore tutuki tērā whakarite. Tirohia mā nā Purple Cobras pea e taea. Pātahi. Pārua. Arohaina. Nā te narohana o te tangata. Narohana o te tangata, kāre i reira. Purple Cobras, ka haere tonu. Nama 14. Ka pai tō mahi e hoa. Ā, nā. Haere tonu kia whakawhiti atu kia kite ai mēnā he hua, he piro rānei kia, whaka, kia tāpiri atu ki a Purple Cobra. A, a, a. Tūpato. Anō nei, he piro e whai ake. Ah, whakatere atu rā, Purple Cobra. Hū! Whakarite mai anō, ā, kia kitea mēnā ka whai hua he piro i roto i tēnei whakarite. Ā, whakatere mai. Whakatere mai i a ētahi kai tākaro hou. Whakauru mai kia kitea, ā, whātoro atu ki te rārangi piro. Karekau. Oh, tīwaha atu. Oh, Purple Cobras tonu te whutupōro. Ki hea rā? Āna. Kei te pai, kei te pai. Pā tuatoru. Pā tuatoru nā tēnā. Oh, he piro. Pā tōmuri. He pā moata rānei. Ah, kia Cobra tonu. Oh, kei te tiaki pai rātou i tēnei wāhana whero. Purple Cobras, kei te ārai pai, kei te pupuri i te rārangi. Pupuri hoki te rārangi a Kaiawa. Holding their line. Ah, kua kore hoki e uru mai he piro ki nā Purple Cobras. E hē ana, kaua he tukuna. Ah, piro ki nā Purple Cobras. Rawe tēnā. Ah, whakapau, whakapau hoki. Ki hea rā, ki hea rā nā piro? Kia kaha kaiawa. Ā. Kia rite, rite na hou mō kaiawa. Pātahinga. Tuatahi, pārua. Whakapau i te wā, pātoru. Whā. 5. Ki te piro. E pau ana hoki te wā. Nā reira e te iwi, kua pau te wā ki nā kapa tokorua nei, 11 ki a Purple Cobras, 8 ki a Kaiawa. Hokihoki mai rā e te iwi, ka whai ake nei ko te tākaro ki waenganui i a Kaiawa Rebels rātou ko Tūmanako. Kia ū tonu mai. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through, through tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kua tūhono mai rā anō koutou ki te whakataetae pā whutupōro o te Trident Homes Kaiawa Touch Tournament kei roto o Waitahā ki Te Waipounamu i tēnei tau. I ēnei rā whakatā kua ko tēnei te rā tuarua mō tēnei o ngā whakataetae. Nā reira kia ū tonu mai ki roto i tēnei tākaro ki waenganui i a Kaiawa Rebels rātou ko Tumanako. Ā, kia whakahua te rārangi īngoa o ēnei kapa e rua, nā te mea ko ēnei hoki ngā whiringa nē, i waenganui o te tahi me te whā. Ā, otirā ko ēnei hoki ā, nā kaitākaro ā, mō nā tama i roto i te puna B. Ā, kia areare mai rā ā, ki ēnei tākaro, kaitākaro. Ā, ko te nama tahi, ko Tamihana Pooley, ko te nama rua, Kobe Eggers, toru, Chase Davis, rima, Hikurani Painu, ono, Tāmati Brislane, Ā, whitu, ko Kai Drumgoole, ā, waru, ko Mikari Gleghorn, ā, aroha mai, hopefully i tika tērā whakahua. Ko te iwa, ko Levi Haggers, ko Quade um, Ford, tērā mō te tekau, a 11 Ashton Corcoran, Ko 12, Rome Manuel, 13, Jet Timbrell, ā, 14, Tuari Manuel, 15, ā, Beau Robertson, 16, Tyson Ladbrook, 18, Harper Nāhona Hira, ā, koutou nā kaitiaki kaimanaaki Dallas Hoera, ā, kōrua ko Melissa Manuel, tēnā rawa atu koutou nā Kaiawa Rebels. Ā rātou ka tākaro atu ki a Tūmanako, ā, otirā, ko rātou a Tūmanako, ā, kia whai hua hoki wā rātou ngā īnoa. Ā, i roto i te pō, Tūmanako. Ko koutou, nama toru, Rory Manuel, whā, Isaiah Smith, rima, Hēperi Harris, ā, ono, Anaru Dry, whitu, Blair Tranke, waru, Jay Johnston, iwa, Pōkaihau Witute. Ā, 10, Gaius Rewiti, 11, Cisco Tairākena, 12, Tāmati Christie, 13, Dan Eastwood, 14, Tarkin Tata, 15, Liam Kirkpatrick, 17, Othello Potter, 19, Waitanirua King, 20, Xavier Dixon, ā, kaiako Rian Nolan rāua ko Dan Eastwood, tēnā rawa atu koutou o Tūmanako. Tūmanako nā rātou kei te taha matau o te pouaka whakaata. Uh, otirā, kua hipa, kua tata hipa he meneti, kua kore e whai piro tēnei wā. Hoi anō, tūmanako me te kite nei i a rātou nanahi. Tēnei hoki ngā mihi pāpāohotanga, otirā ngā mihi o te wā ki a Whakaata Māori nā rātou te pāpāhotanga o tēnei whakataetae pā whutupōro. Ki a Bayleys, otirā rātou o Natipa rātou o Caltex, nā rātou, nā koutou te, te puna tautoko mō tēnei whakataetae pā whutupōro. He pāpaohotana tuatahi hoki tēnei mō tēnei whakataetae. Koinā e mānawanui nei, e mānawanui ai, e kaha kite ai i nā whanaketana i te puāwaitanga o te pā whutupōro. Mātakitaki mai rā e te iwi, koinei nā kaitākaro Kaiawa Rebels rātou ko Tūmanako. Ki te pai ai tātou i a Kaiawa i roto i ngā puna katoa, ā, ko rātou hoki, ā, ko ngā Kaiawa te kaikaranga mō tēnei whakataetae, nē? Our hosts for our tournament this year, Kaiawa Sports Inc. Nā rātou te karanga, ā, nā konā ai puta ai tēnei whakataetae. Not just any whakataetae either e te whānau, this is definitely a, a, a club champship. Uh, each karapu are bringing their flaves, um, also bringing so much skill and knowledge uh, to this whole puna of Pāwhutuporo. Karanga mai rā hoki a Waitaha, a te pākihi whakataketeka i a Waitaha. Tēnei nā rātou kite ai he wāhi, he whenua tākaro mō tēnei whakataetae. Tūmanakohia ai he pukenga rau ki waenganui i a rātou. Areare mai rā, tū honohono mai rā, mātaki mai rā ki ngā kaitākaro mō tēnei whakataetae. Day 2 down here at the Ngā Puna Wai Fields uh, in Christchurch. Huri atu te whutupōro ināianei ki a Kaiawa Rebels. Whai tata atu ki te taha māui. Ai. Karanga atu whaka whanake whakamua. Kaiawa Rebels. Kore au e tino kite i a rātou i roto i te tōnamana, heoi anō rā, taku tuatahi nā. Hū, hū, hū. Kia ora. Uh, kaiawa. Whakamua. Whana whakamua. Pātahi. Tūmanako ināianei. Pārua. Pātoru. Pāwhā. Ai, kimihia, pāwhā. Pārima. Piro ki nā, ki te kapa tūmanako. Whakaae mai nā kaiwawao. Piro tuatahi i roto i te meneti tuawhā o te haurua tuatahi. Tūmanako, tino pai koutou. Whakapiki ake, ko koutou nā kaipiro tuatahi. Nā whiringa whāiti tae roa atu ki nā whiringa toa a ēnei tākaro ināianei. Haere tonu te karanga kaiwawao, ā, mau tonu atu e nā Kaiawa Rebels. Tūrehu. E, kore e whakaae tērā piro. Ā, hoki whakamuri ai, timata anō. Ai, rautaki pai, pai tahi, pātahi. Parua, ā, tūhapa. Ai, whakamuri, whakamua. Pātahi. Pārua, ētahi o nā fundamentals neha, ai, ētahi wā ka karangahia ngā kaiwawao. Tūpono moho pai katoa wēnei kaitākaro ki nā tikanga. Heoi, you get them days, neha? Well, these are those days. Nā te mea he whakataetae tēnei. Ooh, aropū ana. Uncle nearly got a runaway. Now, I believe ko ēnei hoki nā tama, nā uh, kapa tāne i roto i te uh, puna A me te puna B. Uh, ko rātou pea ngā kaitākaro ki ngā mai te tahi ki te whā. Uh, nā reira, kia ū mai, kia kite ai mēnā ka uru atu rātou ki nā whirina toa, ki hea rā. Ho ho ho! Whakapono ana e. Hai te pai. Timata anō. Kaiawa, hīkina ake te whetupōro. Mm. Kua huri, huri nganga ki nā, ki Tumanako. Pātahi. Ah, kua taupokina, hurihia ki Kaiawa. Pātahi. Oh, haere, tere, whakatere, pārua. Pātoru. Ah, kua kawea rātou, ah, kua hipa i te pāwhā. Kua hipa i te haurua, ah, pārima. Whakamutuna, ā, ko tērā te whakamutuna. Pātahi, tumanako, ā, he karangatanga tēnā. Uhuhu, he piro tēnā. Piro tēnā, ki tūmanako. Ah, e he, ko Kaiawa. Whakaara mai rā ko Tumanako pā tahi, pā rua, oh, tū pou, tū waewae, tū rana waewae, pā toru. Kei roto rātou i te wāhana whero ināianei, whakaaro kia whai hua he piro. Whā, rima. Whakamutuna. Rima. Piro. Ka mau te wehi tumanako. Hoki whakamuri ai. Kaiawa ki a rātou te pū o whutupōro. E taea, pai tērā. Pātahi. Pārua. Pātoru. Ah, nice, intercept. Tūmanako, pai tēnā, ki te kanohi atu rā koutou. Kaiawa, whakarite, whakatau ai he rautaki, ā, e taea e rātou. Ko te piro te whai, ko te piro te mahi. Karangatana. Karanga kaiwawao. Ki te taha, āe, neke whakamuri, whanake whakamua tāna kai re, awa rebel, tūmanako, arahina, arahina, tae pai ai he piro ki a Kaiawa. A mau te wehi a Kaiawa, hoki whakamuri, hoki whakamua rānei, haurua. Tūmanako, e kaha ārai atu i tō rātou uh, rārangi ārai. Timata pātahi, pārua. Pātoru. Pāwhā. Rima. Ā, me te rongo pai atu i te reo Māori i runga i te papa tākaro ki te taha o nā o Tumanako, rawe tēnā. Kia kaha tonu. Koina tētahi hiahia i runga i te papa tākaro pea. Kia reo Māori a te pā whutupōro. Whai tata atu ko Kaiawa ki waenga. Mīharo. Tumanako, ināianei, taupoki nā. Touch NZ, kei hea koutou? Whakauru mai he waewae hou. Ah, ka aroha atu. Tūmanako, he mea hou, waewae hou. Karanga mai a Kaiawa, pātahi, pārua. Pātoru, whakarite rātou ināianei. Whakaotihia tō rātou whakarite. Whā. Tōtika atu ki waenga. Pā. Kaiawa me tētahi whakarite. Karanga. Aroha atu, tūmanako ki te whatupōro ināianei, whakamahia, āe, tata rawa rātou ki te rāina piro, te rārangi piro o nā kaiawa. Āta haere, tūpato ake rā. Haere tonu. Haere atu rātou, whakawhiti atu tonu rātou. Āna. Whakapau kaha atu ana a Kaiawa ki reira, ki konei huri atu te whutupōro ki Tumanako, pātahi. Whakatere atu, whakatere, whakatere. Pārua. Tūpono. Pātoru. Whā. Rima. Whakamutuna, whakamutuna, ki hea ināianei, whakarautaki he hua te piro. He piro te hua rānei. Tūmanako anō, oh. Hīpokina atu, ko taupoki ki a rātou. Kāwaneke. Whakapaua te mahi. Tūtira, tōia. Ai, arahina. Kōrero mai rā te kaiwawao, ā, whakarite ai, whakatau ai te, whaka, te whakarite. Tūmanako. Haere tonu. Tīmata ana. Kia kaha, kia kaha. Ki hea ināianei tūmanako, whakakapi ai i a rātou. Ā. Pā! Ka wani kē rā a Tūmanako. Mena i mōhio au ki nā whakataunga a. Piro! Kua hū te wīhara. Te kaha anō. Hoki mai rā ki te haurua. Ā, rārangi haurua, tīmata ai a Kaiawa. Pārua. Oh, tino tata atu rātou. Ā, koina te hiahia. Hoki whakamuri. Ā, kia tīmata ake rā. He aha tērā? He pā tuatoru tēnā? Ā, nā, hīteki ana, tapuwae. Tapuwae. Whakamua ana e! Hīkina. Haere tonu a Kaiawa, ā! Hīkina Kaiawa. Ki a rātou tonu te, te whutupōro. Mau tonu, mau tonu. Kaiawa, kaiawa, he piro te whai. Hū, mīharo. Piro, kia kaiawa. Mau tonu mai rā. Ka huri tonu. Haurua, ki te rārangi ināianei. Haere tonu, mā Tūmanako e kawe. Riro hoki i a, a Kaiawa tērā piro. Haere tonu. Tūmanako. Whakatangata, tū tangata. Ki nā waewae, tū pou ana, haere tonu. Whakapiki ake rā a ko Waikawa ki waenganui. A, tōtika atu ki te ārai, ki te rārangi ārai o Tumanako. Kaiawa, he whakarite. Whakarite pai. Tapuwae, tapuwae. Tōia mai rā. Kai tā. Piro kia kaiawa. Nice work. Whakatere ana e. Nice breaks there from um, Kaiawa. I rongo hoki mātou, a, ko Kaiawa hoki tētahi karapu tino kaha, te whāpā whutupōro. Anō nei, tūmanako, ki hea rā? Whakamuri atu rā. Tata nia, tata mau i a Tumanako he piro. A, kawea whakamutuna, oh, nā ringa. Tere mau e Kaiawa whakawhiti atu rā ki waenga. Pārua. Whā. Rima, whakamutuna, he piro kē te whai. Timata ināianei, kua ka aroha. Tumanako ināianei. Ai, whakarite mai anō rātou, reset. Pātahi. Pārua. Pātoru. Tangi ana te wīhara, ā, whakapau kaha ana hoki rātou. Ko te wāhanga haurua, kia hoki mai rā ā muri o ngā whakawhitinga, ā, otirā kia kite ai, hū, he aha nā tohu. Kia mau tonu mai rā e te iwi. Kia au tonu mai rā e te iwi. We're back underway uh, ki konei ki te kaupapa whakataetae pāwhutupōro ki roto o Waitaha. Uh, ki konei te Trident Homes Kaiawa Touch Tourney. Uh, championship between the touch uh, clubs uh, around the way, in particular Te Wai Pounamu. Uh, engari anō, kua tuwhera tēnei huihuinga ki ngā karapu hoki o Aotearoa, uh, ki roto o Te Ika a Māui. Tēnei te tākaro ki waenganui i a Kaiawa Rebels rātou ko Tūmanako. Kua tīmatahia e Kaiawa i tēnei haurua tuarua. Kite ai tātou, ā, te pakanga a Kaiawa. Kaiawa rātou. Nice. Kite ana hoki tērā whakawhitinga tere. Ā, piro tere. Kotahi te piro i mua o te meneti kotahi. Nā, e hē ana, aroha mai rā. Kai te hē kē, kāre i riro o piro, tīmata anō hoki e Tumanako. Whana whakamua, ā. Ngarohana, tīmata anō e Kaiawa, pātahi. Pārua. Whakatere mai, pātoru. Kia kaha mai rā Kaiawa, ā, tēnei ka kitea te kaitā o Kaiawa me te piro. Tapuwae atu ana te kaitākaro o Kaiawa, hīro atu ana he piro ki a rātou. Whakahokia mai te whetupōro ki te rārangi haurua. Whana ake ai ko nā, ko Tūmanako. Ū, tata tonu ki nā Tūmanako. Pātahi. Pārua. Pātoru. Pāwhā. Whakamutu ake rā a te pārima. Kia kite ai mēnā ka hua he piro. Whakamutu nā. Ai, huri atu ana, kai a wai ināianei. Whakamua, whakamua, a, kare anō i pā. Ā, whakataka whakamua. Pēhi, pēhi, whakanaro whakamua. Haere tonu, haere tonu. Kaiawa i tēnei wā tonu, ā, whakakōkiri ana, whakataha, whakawhiti, whakawhiti te ārai, te ārai pakana. Haere tonu, haere tonu. Haere tonu e te iwi, um, na te mea he mātakitakina te tākaro ki waenganui i a Kaiawa rātou ko Tūmanako. Karanga kaiwawao. Timata anō a tā Kaiawa. Whakarutu atu ana. Ā, tino tere. Ringa tere tāna Kaiawa, ā, tāna Rebels. Ā, whakatata atu pātahi, pārua. Pātoru! Pātoru te karanga waiwawawao. Rima whakamutuna hei kawe mā rātou. Hipa i te ono. Kaiawa whutupōro. Hoki whakamuri a Tumanako, pātahi, pārua, pātoru, pāwhā, pārima. Ā, e tutuki pai. Piro tēnā ki Waikawa, ā, Kaiawa. Whakaoma tere atu, whakahoki atu te kāhui. Hoki mai ki te rārangi haurua. Whakatata mai a ko Tūmanako ki tō rātou rāina rārangi piro. Pā. Tokowhā rātou, tokotoru rātou ki te matā Māui. Whakauru mai. Hīteki ana, kei konei te kaiāwhina. Kohia kētia. Hī auē! Piro pai tēnā ki a Tūmanako. A, a, a. Rawe. Piro. Whakahau anō nā kaitākaro, whakahau anō he waewae. Ka pai, timata anō hoki rātou. Ki kaha. Kaiawa. Timata anō. Kaiawa ki tēnei pito, me tō rātou whakatata ki te rāina te rārangi piro. Pātahi. Oh, He toru makatia, koira taku ingoa, toru makatia i a rātou whakarite ana. Nice. Pārongo atu te kaitākaro Tumanako ki a Kaiawa. Whakarite nā hou. Kawea he horo whenua, pātahi, pārua. Pātoru. Pāwhā. Pārima whakamutuna. Oh, intercept. Kua oma tere atu a ia. Piro. Main. Up to. Kia ora matua. Ai, ko ia, a, ko nā Kaiawa Rebels tēnā. Kia ora mō te, ra, kia ora mō te piro. A, whakatere atu hoki a koroua ki te rārani piro. Pātahi. Pārua. Whakatere mai he pātoru. Kia whakakapi. Kāre anō i toru. Ā. Taupokina, hoki whakamuri. Kaiawa, ināianei kia kite ai mēnā ka hua he rima, he inenga ki tō rātou rārangi. Pārua. Whakatata atu, kua hipa atu te rārangi haurua, pātoru. Whakakaha nā, kei hea nā toru makatia, whā. Whakatata atu, pārima. Whakamutu nā mō rātou, ka taea te whakaoti, ka taea te whakaoti, he pā. Whakaraupapa, tīmata. Pātahi. Pārua. Pātoru. Pāwhā. Pāwhā tonu e tū ana. Tūmanako. Whakawhiti atu, whakahoki. Hoki tōmuri. Pā atu a Kaiawa ki tō te waewae o Tūmanako, ā, kāre i ea ake tana piro. Rua. Pātoru, whakahau anō nā waewae. Whakauru mai rā he waewae hou. Piro ki Kaikao, Kaiawa. Eish. Nā taku kite nā, nā atu nā te tere o te, te neke o nā kaioma, otirā nā kaitākaro. Ā, Mīharo atu ana hoki te kite i te tere o nā waewae me te tere mau o ngā ringaringa a nā kaitākaro nei. Ko Tūmanako ka tīmata ka arahina i tēnei whakarite hou, pātahi, pārua. Pātoru. Pātoru tēnā. Kia eke atu he pāwhā. Rima. Whakamutuna. Kite ai mēnā he He piro te hua, ā, pēhi mai rā ko kai awa. Arahina atu te whutupōro ki a Kaiawa. Tere kē tō rātou kawe a intercept. Tūmanako e aha ana. Taea tērā. Tīmatana anō. Kia kaha mai rā tūmanako, whai he whāpiro ki muri. Whāpiro ki muri, ne? Kāre tino tawhiti tēnā. E piro te hua. Karangatanga tērā ki a Tūmanako. Kia hoki tōtika mai rā, otirā kia whai anō hoki a Tūmanako kia kite ai mēnā he pūare e taea te whakatō mai. Ah, tū, he. E, ka whakahē ana. Kaiawa, ināianei, a, mai te rārani ki tērā atu rārangi, ka taea tonu e rātou. Whakauru mai rā he waewae hou. Ai, ai. Timata anō, whakatere atu, whakatere, whakatere. Koina pea tētahi kitenga o roto o Kaiawa, a tāku nei, ahakoa kāre au i te tohuna pā whutupōro, Engari ko tāku e kite kaha ana i roto i a Kaiawa ko tō rātou kaha ki te whakaneke, te whakawhānui i a rātou, nice, intercept. Ā, whakahapa a Tūmanako i nā whiu a Kaiawa. Intercepting and disrupting the play. Ka wani Tūmanako, piki ake, haere tonu, kake ake. Kaiawa anō, ā, ki raro iho. Ki raro waewae, whakapono ana nā kaiwawao. E hē ana. Taraihia anō Kaiawa. Taraihia anō, ā, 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 āna. Whakangaro atu, ā, whakatōmuri. Pupuri i te rāina. Ā, whakapēhi atu anō, ā, whakapēhi, whakahoki. Whakawhiti. Timata anō. Ka pai a Tūmanako, kore ahakoa whakapau. Koe mate wheke. Ururoa atu ana a, a Kaiawa i tēnei wā. Hoi anō, ā, kore e whakapau rautaki a Tumanako. Nē, hea kaha ake rā. Tumanako. Kei te tūwhera tonu, kei te tūwhera tonu. He wāhi wātea, engari kāre i tino kaha hipa atu i te rārangi haurua. I roto i tērā whakarite, pātahi nā, toru, whā. Kia whakamutua ki tēnei whakarite, kia whai hua, Whakarite, whakarite. He piro, he piro. Ā, whakarite anō, ā, ki te au i tērā kaitākaro nama ono, tērā? Kika, kika. Tūmanako te whutupōro ināianei. Ā, ki kaha ake, pātahi. Ai, ai, ai. Whakapēhi i a rātou. Pātoru. Whā. 5. Whakamutuna, kua hipa atu i te rārangi haurua. Tīni. Kiwa ā Kaiawa. Pātahi. Kia whakarua ake rā nā pā. Pārua. Oh, kaha. Nice pressure. Tūmanako ināianei. Ā, whākina atu, pātahi. Pārua. Tūmanako, me te pēhi atu i te rārangi piro. Ah, nice, intercepted. No, Kaiawa. Ai, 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 whakawhanake ake, whakakōkiri anō i te whetupōro ki waenga. Kua hipa atu i te haurua. Whā. Tua te rima. Āna. Whakamutuna. Kia kaha rā. Kaiawa, whakapau ana. 5, Whakamutuna. Ki hea rā a e Kaiawa? Kei te whakaarohia mēnā ka ruku, rutu, ruku rānei. Kokore, kua riro hoki a, ki a Tumanako. Kia whakahokia atu a Tumanako i te whutupōro ki tō rātou ake rārangi. Oh, tere whakapau. Tere huringa anō. Kaiawa, he aha rā te hiahia, he aha rā te whakatau. Ah, toru makatia. Kare i whakaae. Timata anō, tumanako, whakapau atu i te wā, kia pai ai te kite. Whanake. Whanoke ai anō hoki a Tumanako. Kia kaha rā rātou. Ki te taha. He karanga kaiwawao, a, timata anō. Kia rite, whakarite, pātahi. Otirā, kua hurihana, hurihana. Ka kaha mai rā. Pātahi. Kāre anō. Pēhitana, 2. Whakarite ai, ā, whakamuri ai. Pātoru. Kia rite mai rā. Ā, kaitākaro tūmanako. Kia huri atu ki Kaikawa, Kaiawa. Ooh, whakatere atu ana e. Oh, pārahuti ana e. Piro ki Kaiawa. Ia, ia. He piro. Nā reira e te iwi, ā, koirā nā whakatau nā piro a te iwa ki nā a Kaiawa Rebels, te whā ki a Tūmanako. Kia mau tonu mai rā e te iwi, ā, ā muri o tēnei tākaro ko Kaiawa ka tākaro atu ki a Nelson, ā, ki roto i nā Men's Open. Kia ū tonu mai rā koutou, kau e haere ki tawhiti kē. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident You won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. I'm getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Tūhono mai rā e te iwi, a e ngā kaimātakitaki puta noa ki Aotearoa, otirā te ao whānui. Ā, tēnei te paopaohotana o te whakataetae pāwhutupōro mō te Trident Homes Kaiawa Touch Tournament ki roto o Waitaha, anō hoki te pākihi whakatekateka o Waitaha, tēnei te karanga a Kaiawa ki nā karapu pāwhutupōro. Ā, anei rā, ko te tākaro ā, mō nā tāne ki roto i te puna A, e tākaro atu ana hoki ki tētahi kapa o te puna B. Nā reira, kia whai, kia areare mai rā ki nā kaitākaro mō Kaiawa, ā, nama tahi, Shane Bowden, rua, Tom Robertson, toru, Chauncey Edwardson, tuawhā, Mātaio Kākoi, rima, Kane Rani, ono, Reuben Ariki, waru, Leyden Monks, 12, Tākoha Rōpati, 13, Tamatoa Rōpati, 14, Henry Dunn, 15, Nehe Milner-Skudder, 18, Liam Boyd, 24, Alex Taefu, 32 ko Pōtene Paewai, ā, 56 ko Shaden Lang, 99 ko Tyrone Stowers me tō rātou kaiwhakahaere, kai, ā, whakaako, Paul Peawini rāua ko Moetahi Clark. Ā, ki roto i te kapa o Nelson, ā, e tākaro atu ana a Kaiawa ki a rātou, ko nama tahi Daniel Mansoon, Manson, Manson, aroha mai, rua, William Daniel, toru, Nixon Marfell, whā, Dion Taikato, rima, Archie Geddes, Geddes, ono, Kobe Stevens, whitu, Joey Scott, waru, Connor Higgins, iwa, Shan Yokoyama, tekau, Natsu Yokoyama, 11, Callum Robertson, 12, Jarrell Heme, Hemehema, ko 13, Keanu Carew, 14 Hamish Williamson, 15 Max Malro, Mol, oh, Malroy, 16 Tyler Edwards, ā, rātou ko te kaiako a Wayne Anderson. Kua tīmatahia te tākaro ki waenganui i a rāua, ā, arā ko ngā rārangi ka kite ai nā rārangi īngoa, te rārangi īngoa o ngā kaitākaro. Ko Kaiawa hoki tēnei, ā, rātou kei roto i te puna A, a Tikana, ā, i mua i te rāngi nei, te, rā, te tākaro tuatahi ki waenganui i a rātou, ā, me te whai puke. Ā, tēnei ko ngā pukenga tino mīharo, ā, rawa atu, ā, o tēnei whakataetae. Ko Kaiawa anō hoki nā kaitono, Nā reira, titiro mai, mātakitaki mai rā. Uh, ki ahau nei, uh, āhua, wow, ko ēnei nā toki. Uh, ko wai rā au hei whā pāpāhotanga i tēnei tākaro. Engari, ki konei e kite ai uh, i te pukenga a Kaiawa. Ki roto anō rātou i ngā whiringa toa pea, ā, e kite pai ai he karapu pai tēnei, ā, mēnā kei te kimi koutou i tētahi karapu, anei, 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 tērā pea ko Kaiawa tērā. Uh, you might have a you might have a little bit of a though because it looks like they all have a competition on your fella's hands if you try to get into this club. Heoi anō, uh, tēnei tākaro ki waenganui a Kaiawa, Nelson. Kua kore he piro i tēnei wā, ahakoa te rua meneti, Ina tākaro, kua tākaro, i kite he piro i mua o te meneti kotahi. Tērā, tērā, hono atu, hono mai, kotahi te piro ki Kaiawa. Kia kaha mai i rā. Whakaora mai rā. Nelson, whakatū. Whai kaha hoki tēnei kapa ki te au i a rātou inanahi, pātahi. Pārua. Ki hea whakatairanga ai? Pātoru. Pāwhā, kei te ora tonu. Piro, ki roto i te rārangi piro o Nelson. Takina te rārangi piro a Kaiawa. A otirā ko te ataahua o ngā kākahu, tino kite ai te i nā karapu me ō rātou taera, pātahi, rua rānei, toru, ā, hīteki ana, parahuti ana, whakanaro atu whakamua, haere whakamuri. E toru kē te karanga. Rima. Kia ora. Piro atu ana e ki a Kaiawa. Whakahoki atu ki te rārangi haurua. Nelson, whakatū. Otirā nā kaimātakitaki inā kei te rapu koutou i ngā whakaahua o te whakataetae nei, tēnā hono atu ki a Clubhouse. Ki reira ētahi o ngā whakaahua, kite ai koutou i tō koutou karapu. He ātaahua, he pai hoki ngā whakaahua kua kapohia e te kai whakaahua, kaitango whakaahua. Miharo, miharo, he aha rā whakatū. Hoki whakamuri. Ā, pēhi ai a Wai Kaiawa, oh, taku whakahua i a Waikawa, he aha tērā? He aha tērā momo e te iwi, aroha mai mō aku hapa reo. Whakatū. He piro anō ki a rātou. Ko e tūohu e Kaiawa. True, ko koe te, tērā tākoha. Kei kō kē koe e tākaro pā whutupōro ana. Pātahi na tērā, pārua. Oh, whakatere atu, whakahoronuku whenua ana e. Pāwhā. Ah, huri rauna, ah, kei te whara tētahi kai tākaro, kua tū. Aroha atu ana. Kua tū te wā, kei te whara tētahi kai tākaro. Me whakataha ia, me makere i te papa tākaro. Ā, heoi anō rā, haere tonu mēnā kaitākaro tokoono, makere mai tētahi, whakataha ake, whakaora anō i a ia, hīkina atu ki te taha matau, piro atu ki a Kaiawa. Me whakarite atu ai rātou anō, reset, reset! Ka mau te wehi, ono meneti ki roto i te haurua tuatahi. Ah. Hīkina, hīkina. Mā Nelson, pātahi. Pārua. Ah, ki te whakamatau. Whakamua ki Takawaina, pātoru. Ki te rārangi piro, whakataha ake, haumarutia. Piro tahi ki a Nelson. Whakaae mai a nā kaiwawao. Ka whakapono ana, ā, ko nā mahi nui hoki a te, a nā kaiwawao mō te whakataetae katoa. Ā, tēnei hoki, ā, me kī he nui nā kaiwawao mō tēnei whakataetae. Nā reira, tēnei ka mihi ki a koutou katoa i runga i ngā papa tākaro e kaiwawao mā. Mea nui tā koutou mahi. Officials. Mauri ora Kaiawa. Ah, hoki whakamuri atu ana. Ah, ko nā matua. Ararararara. Half, half. Ki raro, he piro. Mauri ora Kaiawa. Whakahokia mai, whakaora mai anō he waiwai. Chuck some fresh legs on uh, Kaiawa. Whai muri mai e Nelson. Ai, ko ēnei he toko. Timata anō Nelson. Ai, pēhi, paea tahi. Pārua. Takawaina, he makatia. Pātoru. Ahatia, ahatia. Nelson ake nei, whakamuri. Pēhi, pēhi, te rārangi hoariri. Pā ki tō Nelson Kaiawa whutupōro. Pātahi. Whakanekehia te whutupōro ki whakamua. Pātoru. Ooh, whakatere atu, kua hipa atu i te rārangi haurua. 5. Whakamutu ake ki konei, ki hea he piro? Korekore rawa, Nelson, kua kē hīkina kētia, kawe ai rātou pā tuatahi. Ai, horonuku, pā tuarua. Pā tuatoru ake rā, kua hipa atu i te rārangi haurua. Pāwhā. Whakaotihia tēnei tua te rima. Oh. Ahakoa naro atu ana, whakamua, ā, otirā, kua pā atu Ki roto i ngā ringaringa o Kaiawa. Pātahi. Takawaenga, pārua. Pātoru. Pāwhā. Tuarima. Whakamutuhia kia ono ake rā. Whakapau, whakapau atu tana pā tuaono. Kawea e Nelson, whakatere atu rā, pēhi i a rātou. He rautaki. Ā, pēhitanga nā te takahana atu. Kaiawa, āe. Tāku e kite nei, whakamutuhia nā sets. Kaiawa, whakatata atu ki tō rātou rārangi piro. Haere tonu, whanake, kōkiri whakamua. Ā, anō te takawaenga, he taka, he tōia mai a takawaenga, hoki atu, hoki mai. Nē, get on site. Hi auē! I kite! 11 nā meneti kua hipa i roto i te haurua tuatahi, me ngā whanaketanga a Kaiawa e kite kaha nei, ko rātou kei te ārahi. Nelson whai muri ake. Pārua. Ā, whakataka, whakatata atu rā, whakataka, aha, ki mua. Whakaritenga hou. Pātahi. Whakauru mai he kaitākaro hou, pārua. Karanga tana, āe, kaiwawao. Karanga pai, karanga pai. Kaiawa, hīkina whakarunga, ā, tōtika atu, ā, kotahi te piro ki Kaiawa. Hurō ana e te iwi, ā, whakanuia. Kei te aro pū ngā, ā, nā mahinga, kei te aro rātou. Haere tonu. Whakatū, Nelson. Arahina tēnei kawenga whakaritenga tuatahi. Pātahi. Pārua, whakatata atu. Pātoru. Whā. Piro ki Whakatū, ā, hoki whakamuri Nelson, ā, Kaiawa, kāre koutou i riro tērā piro, kua kawea kētia e Kaiawa, pātahi, pārua, hoki whakamuri, pātoru. Pāwhā, whakatata atu, Pārima whakamutuna, he piro kua hopukina kētia e Whakatū. Whakaritena hou, pātahi. Pārua, hoki whakamuri Kaiawa, pātoru. Noho atu ki te taha matau, pāwhā. Kai te piki mai he pārima whakamutu ake rā i a Nelson i tō rātou nā whakarite, tae ai rātou. Looking to finish there, set off. Whakatata atu rātou ki te rārangi piro. 5. Ono, whakamuri ana e, engari ka kawea e Kaiawa. Whakamua ake pātahi. Pārua. Pātoru. Pāwhā. Whakamua atu ana e, haere tonu whakatū. Pātahi. Nelson. Covered some good ground. Ah, koina hoki te kitenga o ngā kaitākaro o Nelson, ne? Ah, kei te kite rātou, he tino tere wā rātou uh, whakawhitinga, whakamahi i te whīra, horonuku atu ana. Horo whenua i te papa. Haere tonu. Tīwaha atu ana ngā kaitautoko Nelson, he piro tahi mō Whakatū. Ki te kokona rā, Kaiawa. Kia kaha mai rā. Tere te haere o tēnei haurua ki waenganui i a Kaiawa rātou ko Whakatū Nelson. Tīmatanga mā Kaiawa. Pātahi, pārua. Toru. E noho toru tonu nā pā. Whā. Kia ora. Kaiawa. He piro tahi ki Kaiawa. Whakamīharo atu ana koutou o Kaiawa, ā, otirā ngā kaimātakitaki mēnā kei te whai koutou i tēnei whakataetae pā whutupōro, tēnā hono atu ki te ipurangi, ā, ki te whārangi ipurangi o Kaiawa tonu, ā, ki reira ko ngā whakaahua me ngā whiringa toa. Tīmata anō a Nelson, pātahi. Tōia toru. Whā. Tuarima ake rā, ā, whakatere atu, whaka... Ā, intercept. Ā, kia ora rā. Kaiawa. Tiro mataara, tiro mataara. Haere tonu, haere tonu, haere tonu. Nelson, whakawhiti atu, whakapiro atu. Tāpiri atu he piro ki runga i nā kaute a Nelson. Ono ki te rima. Honohono mai rā e te iwi. Kau e haere ki teihana, ki kau e tahuri rānō tēnei pāpāhotana. Pātahi, Kaiawa, i ārahina i tēnei whakarite hou, Pārua. Tiro whakarunga, tiro whakararo, Pātoru. Hīkina, ā, kia ora, ki tawhiti. E hia nā pā ināianei, whā? Whā. Whakatua te rima, kua mau kē e Nelson. Pātahi ngā. Tahi. Rua. Toru. Whā. Nice coverage there. Rima whakamutuna, whakaotihia. Ah. Tatangia. O matere, o matere, o matere, o matere, kai a koe e tama. Ah, rawe. Tino rawe. Kaiawa. He piro. Whakapau kaha atu ana nā tama a Kaiawa. Tēnei hoki te whiringa toa ki waenganui i ngā tāne o te puna A me te puna B. Pool A and Pool B. Kaha mai rā Kaiawa, hī te hā. Tīmatahia ana a Pātahi. Toru. Ah, intercepted. Tīmata anō. Whakamua. Kaiawa. Kāre rātou te hiahia kia tukuna anō he piro ki, ki Whakatū. Pā! Ai, aro mai rā. Tīmata anō. E tuarimatanga. Kia kaha mai rā. Hi aue! Nelson, aroha atu, kāre rātou i taea te nuku i te pōro, ā, te whai piro rānei. Ko te whitu ki a Kaiawa, rima ki a Nelson mō tēnei haurua. Kia are tonu mai, kaua e haere tawhiti, kia whakawhiti atu ko ngā kōrero mō te wā haurua. Kaua e haere tawhiti. Kia ū tonu mai rā e te iwi, ā, ka kore e roa kua hoki mai rā ngā kapa e rua a Kaiawa rātou ko Nelson. Te haurua tuarua tēnei e pakangahia atu ana mō ngā whiringa toa, ā, otirā ko wai ka hua kia kite ai ko wai nā toa i roto i nā puna nei. Kia whakamihia hoki a ngā puna tautoko ko Whakaata Māori tēnā, ko Bayleys, ko Caltex, ko Nativa, rātou katoa kua koha pūtea, koha rauemi mai ki tēnei pāpāhotana. Tēnei te mihi ki a Kaiawa Sports Inc ā rātou i karanga tēnei whakataetae. Otirā te pāpāhotanga matua kia kite ai te puawaitanga o tēnei tākaro te pā whutupōro. Tēnei tākaro ko wai, ā, ko Kaiawa rātou tākaro atu ana ki a Nelson. Whakatū! Ā, he karapu whanake! Karanga atu ana, kī atu ana, whakapiri whakatata, ā, hoki pai atu. Nelson, hopukina atu. Tītaha atu ki tērā pito. Ā, anō nei, ko ēnei ngā kai tākaro i roto i ngā tama. Nelson. Whakaotihia tō rātou set, tō rātou whakatairanga. Tuatahi ake rā, āe, Nelson, ki whea rā? Mean. Ka pai rā koutou o Nelson. Ae, whakaae atu ana te kaiwawao. Kotahi te piro ki Nelson, whakatū. Haere tonu ake rā mā Kaiawa e tīmata te, te whakarite hou. Fresh set. Ka pai. Kua whakaora tonu mai rā e Kaiawa, toru. Toru tēnei, pā. Whā. Tuarima, hands. Whakamutuna. Kore i whaka, kāre i whakamutuhia tērā whakarite, Nelson, pātahi. Pārua. Pātoru. Pāwhā. Whakatere atu rātou i te rārangi haurua, rima, whakamutuna. Whakamutuna. Kaiawa te whutupōro. Whakahou, whakarite hou, pātahi. Pārua. Pātoru. Pāwhā. Pārima. Whakamutunga ki waenganui iho. A, koe atu. Kia ora. Kaiawa, piro, tahi. Rāowe tēnā. Mein, mein. Te āhua nei, kei te kite katoa tātou, ai, ko Kaiawa tētahi karapu whai kaha i roto i te pā whutupōro. Ā, tēnā kōrero mai mēnā kei te hē taku kōrero. Engari Kaiawa, ā, kei runga noa atu koutou, otirā, Nelson whai muri mai. Tīmata anō Nelson, whakarite hou, pā tahina. Pārua, nice, covered quite a bit. Pātoru. Piro ki Nelson. Nice. Nice point there from Kaitākaro. Parahuti hoki ana waewae, waiwai tere, waiwai huti, koe tana ingoa. Whakamīharo, tīmata anō, tahi, pārua, pātoru, kaiawa, whakarite i a rātou, kei te hiahia whai piro kia kore ai e uru atu a Nelson, rima, pāono, whakatere atu tēnā, āe, kia ora. Piro atu ana, Kaiawa. Mā Nelson tonu. Ai, timata Nelson. Arahina, a, tahi. Pārua. Nelson, kei te rapu. Taha Māui, toru. Oh, aroha. Hīpokina anō. Nelson, whakaritehia, whakarite, he piro kei te haere, ā. Kia ora anō. Kobe tēnā. Heoi anō, aroha Kobe. Ā, you on. Pātahi. Pārua. Pātoru. Pāwhā. Arohaina. Whana whakamua. Pātahi. Nelson, Pārua. Kaiawa, whakahoki. Pātoru. Oh, whakatere atu a Nelson. Ah, ki ngā ringaringa o te tākaro kaiawa. Pā! Ah, ka pai. Ka wani kē nā kai wawao, āe, ārai atu i ngā kaitākaro whakatū. Mean Matua, nearly got away with a bit of a run. Ka pai, hoki atu rā ki Kaiawa, pānga tuatahi. Kua mau kē Whakaata Māori i tō omaoma e Matua. Oh, tata, tata Nelson. Hū. Hoki atu anō a Kaiawa, Chair, was that choose? Timata anō a Nelson kia uru atu ki runga i te te papa piro. Nelson whakataha ake aroha atu. Hāhaka ki raro, hāhaka ki raro. Ah, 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 ah. Aroha atu a Kaiawa. Nelson. Whakatere atu. Pātahi. Pārua. Pātoru. Whakatata atu rātou ki te roaina. Pāpiro. Kia ora. Nelson. Whakatere atu rā taua pere a Piro ki te rārangi. Mean. Kia ora koutou. Nelson. Kaiawa i tēnei wā. Ki waenganui i a Nelson rātou ko Kaiawa tēnei tākaro, āe, āe, Kaiawa ā, me tō rātou mataaratanga. Āe, ko nā mahi mataara tonu a te karanga a te kaiako. Takawiri ana, takahuri atu ana ko Nelson. Whakawhiti atu, kua whai rātou i tētahi horo whenua. Ai, tērā matua o Nelson, tūpato ki a ia. He tino teres ia. Ko te nama 10. Oh, ko Natsu. Oh, ia, he kaitākaro tonu koe, bro. Tino tere nā waewae a tena. Nelson anō, ko Matua. Tūpato ia. Oh! Aroha Matua. Tatania koutou ki te rārangi. Pātahi. Parua. Pātoru. Pāwhā. Parima, whakamutuna. Whakaoti pai rātou, whakaoti pai. Chur. Piro ki Kaiawa. Nā mihi ki a koutou. Ia, piro pai tēnā. Whakatere atu rātou ki te rārangi hoariri, tae rawa atu ki tō rātou rārangi piro. Mate. Ēnei whakakitenga e te whānau, koinei nā painga o te mātakitaki pā whutupōro. Timata anō Nelson, pā tuatahi, pā tuarua. Tuatoru, tuawhā. Kia whāinga, ā, kia kitea ai, ā. Oh, nice. Kaiawa, whakapakaru, whawhati atu rā koutou i te rāina, i te ara a Nelson. Rawe, oh, whakamua. Whakamua kē tērā whiu. Nelson anō, Nelson anō, rawe. Nelson, te piro. Ā, otirā, neha e te whānau i mua atu nei i, i roto i te whakataetae ko ngā rangatahi, ngā taiohinga. Rawe tēnā. Mīharo, pātahi. Kaiawa, whakarunga ake rā koutou, ā, noho, ka taea mēnā ka noho koutou ki reira, ā, ki te pito rānō tēnei tākaro whakamua. Kia areare tonu mai rā, ā, ko Nelson tēnei me te mau i te whutupōro e kaha whakapau wera ana kia kite ai mēnā ka whakakapi i nā piro ki waenganui i a rāua. 11 i tēnei wā tonu. Whakawhiti atu, oh, tapuwae. E, whakamuri atu rā. Haere te wā, haere te wā. Rawe. Whakatū, me te huringa whutupōro ki Kaiawa, pātahi. Oh. Whakamua ake rā, karanga kaiwawao tēnā. Ah, haere whakamua, ai, hoki atu ki te rārangi. Tika, pātahi, pārua, toru, pāwhā, pārima, whakamutua. Aroha atu ana, ka kāre i ea, kāre i eke a he piro ki roto o tēnā whakarite. Nelson te whutupōro ināianei. Pātahi. Whakawhiti atu me te whakapēhi a Kaiawa. Toru. 4, 5. Whakamutu, kāre i eke, kāre i tino whai ekenga tēnā. Kaiawa, kaiawa, pātahi. Pārua. Pātoru. Whā. Pārima, whakamutu nā Kaiawa, ki hea rā whakamutu ai, he piro, he piro, e whakawhiti atu rātou, ana, Nelson, pressure, ai, takahina atu, tākina atu, Āta haere waika a Kaiawa i tēnei huringa. Pātahi, whakarite, whakahou! Pārua. Pātoru. He piro tēnā. Ā! Whakapaua. Haere tonu te rā. Rā tuarua ki konei ki te whakataetae pā whutupōro Trident Homes Kaiawa Touch Tourney. Kei konei ko nā toa o ngā karapu pā whutupōro. Anei rā ko Nelson rātou ko Kaiawa e tākaro atu ana. Pārua. Ā, e karekau e pā. Karanga kaiwawao. Haere te wā e te whānau. Kei te haere te wā ki ngā whiringa toa e whai ake. Kia mau mai. Nelson, Nelson, kei whea mai rā koutou? A, a. Tawhiti rawa. Mm. Aue. Ah, kei a Nelson tonu. Whakatata ake ki te rārangi ki raro iho. Hoki atu, Kaiawa. Ai, ai. Whai tata mai, ai, karanga kaiwawao tēnei. Ū mai, a, whakatere atu rā koutou a Kaiawa pātahi. Pārua. Pātoru. Whā. Kia kite ai nāianei ā muri o te pā whā, e kite ai mēnā ka taea te whakaoti, whakaoti i tēnā, āe, āe. Nice, rawe rā ringa, tika tonu. Piro! Kia kaiawa te āhua nei. Uh, kore tuohu a Nelson, moata rawa tērā. 2 meneti e toi ana. Ako ake nei e kapi ai, e kite ai ngā kaitākaro a o ngā tākaro e whai ake. Nelson anō kawe rātou nā nā piro a Kaiawa, pātahi, pārua. Ā, hīkina pou pātoru. Haere tonu. Piro ki Nelson. Ka pai. Tino kaha nei a Nelson, ahakoa, kua kore rātou e tuohu ki a Kaiawa. Ā, āta haere ngā kaitā o Kaiawa. Otirā whānau kau wareware ki te tirotiro i te whārangi pukamata paiāhua rānei o Kaiawa. Kite ai ngā whiringa toa me ngā whakatau a ngā clubs i roto i tēnei whakataetae. Haere tonu, haere tonu a Kaiawa, whakapau i te wā kia kite ai he piro. Aroha! Kei te pai, kei te pai. Ā, kawea tonu e Nelson. Kei te hia, hiahia kē a Nelson i tētahi piro. Mena e taea e rātou, ā, rawe. Whakapau atu e Nelson. Kia kaha mai rā. Tōia mai rā, ā, he kai tā. Whakamutu atu ki reira e te iwi, nā reira, ā, ko ēnei nā whakatairana whakamutunga, 13 ki Kaiawa, 10 ki a Whakatū Nelson. Kaua e haere tawhiti e te whānau, mau tonu mai, ā, ko nā whiringa whāiti, ā, otirā nā toa, ā, kia mau tonu mai ki runga i tēnei papa tākaro. Ako ake nei hoki mai rā. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. I'm getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through, through tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. start. Yeah, you got it, mate. All positive talk, all big talk on the. You know when we get turnovers and goalkeeper, yeah, that's because of the grind. Driving, driving. Yeah. No, he missed it. Great start. Great start. Good start. They're going to be tired. They're going to want to come. Who's up? Who's up? Who's up? Just remember, watch your timing on each changes, guys. Final day, they went nice. Work hard, work hard. Yeah, nice. Yeah. Good work. Same thing. Yeah. Be solid. Yeah. Nice and clean, nice and clean. Nice and clean. Ah, straight forward. You're on, you're on, you're on. Little got it. Jogging, jogging. Come on. Just that transition. Listen up. Everything's got to be clean, eh? We've got to drive in. Don't worry about passing, kicking off. Those 33, those 32 hills, we can just tick off. Wrap everything. Go, ball. Right, who's won? Our ball, our ball. Remember first two, eh? Be controlled. Control. Don't waste them, don't waste them. Don't waste them. Don't waste your touches. Don't waste them. Our ball. Now don't waste them. Get another penalty. Go, Georgie. Go forward, go forward. I live in Christchurch and Cut, cut, cut. seconds. Our ball. Go, Jay, go straight away. Take a breath, boys, take a breath. Go, go. Quickly, quickly. Quickly. Just chill. Chill, chill. Have a go, have a go. Yeah! That's nice, boys. I can see it. Yes, yes! Yeah! Lovely! Lovely! You go, go. You go, man. Go with him. You go. Jack, you go. Now it's a big D, eh? It's a big D. Now we need to chuck everything. Stay calm on it. Stay calm on it. Come on, we got it, we got it. Let's get it. Now let's, on D, okay, just chuck everything, eh? Just chuck everything. Get back it up. Get it out. Work, eh? Let's shut everything, eh? That's good, D. Get him, get him. Get him, Eli. Oh, so well done. Up the girls. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. Kia ū tonu mai rā e te iwi, ā, nei rā te tākaro pā whutupōro ki waenganui i a Illegal Jam rātou ko nā Power Rangers. Ā, tēnei hoki te whakataetae a Trident Homes Kaiawa Touch Tourney ki roto o Waitaha, ā, anō hoki ki roto o Ōtautahi ki Nā Puna Wai. Ā, tēnei ko te rārani īnoa o te kapa, ā, O nā Illegal Jam, ā, rātou ko Te Kore, Jordan Sampson, kotahi, Paige O'Brien, rua, Hugh Robinson, whā, Axel Allen, rima, Bree Flynn, ono, Tilly Tupou To'a, whitu, Will Flynn, waru, Jake Gain, iwa, Ben Blackmore, 10, Luca McMillan, 11, Jack Burden, 12, Sophia Nicholas, 15, Leo Marfell, 16, Thomas Blackmore, 17, Lewis Thomas, me te 67, AJ Gain. Ā, anō hoki te kaiwhakaako ko Todd Nicholas. Tēnā rawa atu koutou o Illegal Jam. Nō hea koutou? Ā, te, ko nā kaitākaro i roto i a Power Rangers, tahi, Jayden McHerron, rua, Keisha Rose Woodhouse, whā, Laken Moeke, rima, Caden Moeke, ā, ono, Taine, Tane rānei, Taine Moeke, ā, Te Whānau Moeke, whitu, Tapuloa, Uliano, waru, Wiremu Stone, na, ā, iwa, Ella Timo, 10, Te Maia Huirama, 11, Kobe Reid, 12, Marcus Taylor, 13, TK Moeke, ā, 14, Michael Laurie, 15, Zara Frost, 25, ko Te Teira Pītama, rātou ko tō rātou kaiako, kaiwhakahaere TK Moeke rāua ko Wiremu Stone. Whakamīharo atu a Illegal Jam tērā me tētahi piro ā, i mua o te rua meneti i roto i te haurua tuatahi. 20 meneti te roa, ā, kua kite pai ai tātou ināianei ki nā nekenekehanga o tēnei whakataetae pā whutupōro. Rā tuarua tēnei a ngā whiringa toa, ā, ako ake nei kite ai te hua o tēnei whakataetae ki waenganui i nā karapu. Tuatahi, pātahi atu rā ki nā Power Rangers, rua ake nei, whakamua ake, whakakōkiri ki mua rā anō, tuatoru. Whākina atu a tērā taha te whakatemāui. Whakaārai atu nā pāua kia, ki nā Rangers hoki. Uh, tēnei uh, nā kia koutou ngā kaimātakitaki. Oh, mīharo, mīharo. Tapuwae atu e. Oh, karanga kaiwawao. Patahi. Whakaora mai rā nā, nā Rangers. Ai, ko tēnei hoki nā uh, kaitākaro i roto i te mixed. Illegal jam, a, whakawhiti atu rā. Tōtika atu ki te rārani piro, a, piro tonu atu. Piro kia Legal Jam. Tuatahi ake ra, tuarua hoki. Nā Rangers, koina hoki uh, ko ēnei ngā mixed open uh, ki mai. Pātahi. Whakamua ake, whakakōkiri pārua. Tere whakahoki, pātoru. Tīmata he ake rā, a. Piro tahi mō nā pāua. Tere hoki atu rā ki te haurua. Mā Legal Jam e tīmata ai tērā whakarite hou. Ka kama atu rā ki Takawaina, pātahi. Tere atu mō te pārua. Kimi whai ai i tētahi pā tuatoru, ā, whakaae ana, reti ana, whakaoti atu ana he pāwhā. Tokorua e toe ana, kite ai mēnā e taea e ēnei āmiko te whakaoti whai riro. Kaha kē atu. Takahuri atu ki nā Rangers, ā, pātahi. Pārua. Whakatere atu rā, pātoru. Taha matau. Pāwhā. Whakawhiti atu, pārima, whakaoti atu rātou. Tirohia mēnā ka taea. Whakanaro atu rā te pōro Illegal Jam kite ai rātou. He hua e whai ake nei, ā, pātahi. Whakaora tonu rātou, ā, hipa atu i te haurua. Pātoru. Tōtika takawaina. Pāwhā. Haere tonu atu nama whā. Rima. Whakamutuna. Oti atu. Hurihana. Takahuri atu ki nā Rangers ki te ai. Mēnā he hua. Pārua. Whakatematau, toru. Tūpato mēnā pā. Ai, aro atu. Pāwhā. Whakaara ake, ai, whakatōmuri ake, whanake ai, whakaeke ai. Karanga kaiwawao, kia hoki atu. Ā, otirā, e te iwi, ā, tino roa tēnei rā ki a rātou ngā kaitākaro katoa. Waimaria he ka taea te tīni nā kaitākaro, ā, nā runga i te roanga o nā haurua. Heoi, tīmata pai tēnei. Kite ai ngā pakaritana a nā kaitākaro ki ngā karapu pā whutupōro. Hā, karanga kaiwawao, rima. Whakaoti atu rā pea ki te konei a nā Rangers. Kite ai tōmuri katia atu te kēti, tahataha ake, ā, aroha atu. Legal jam. Kei a rātou te wā. Pātahi. Kaiwawao aro atu. Ā, ahakoa, pārua, kei muri tonu iho, kātahi ka whiti i te rārani haurua, ā, paku hapa ki tō te kaitākaro ki tērā pito. Rangers, ināianei, pātahi. Ka rua, ka rua ki konei. Haere tonu, haere tonu, whakaeke atu rā ki tō rātou rāina piro rānei. Pātoru. Whaka, whakaeke atu. Ā, mēnā karanga a, whakaeke atu rātou, kōkiri whakamua. Whakaoti atu rā ki reira, kia tuaono atu rā. Ā. Hi aue. Piro ki tāna Rangers. Rua e rua ki runga i te papa piro. Ā, pakari pai. Pakari pai ai. Karanga pai, korero pai tēnā. Illegal jam, pātahi. Pārua. Pātoru. Rere pai atu, reti pai atu ki te piro. Ā, whakamīharo. Illegal jam tēnā. Whai piro, ā, ko Ben tēnā nē, ā, nāu tēnā piro. Whakahoki atu ki te haurua. Tīmatahia ai e nā Rangers. Tūwheratia ai rātou te tatau, ā, pā, pārua. Hoki tonu atu, whakaeke atu ki tō rātou rārani piro. Pāwhā. Tōia, tōia, ā. Ā, karanga atu. Hoki whakamuri atu a te kapa Rangers. Ā, tākiri atu. Hoki whakamuri atu a Legal Jam ki waina, ki raro. Kātahi rā. Miharo atu, ā, piro tonu atu ki ngā Rangers, tīmatahia ko ngā Legal Jam, ā, nō hea hoki rātou tēnei kapa, heoi anō, kia kaha hoki a, te kapa nei. Koinei te āhua, te painga o ēnei whiringa. Pātahi. Ā, me ngā whiringa toa hoki kei mua i a tātou. Haere tonu. Mīharo tonu atu. Ā, ahakoa, ā, huri tana takahuri atu ki a, ki nā Rangers, ki te ai kia puta atu rātou i te kokona whero. Ki te haurua. Whakaoti pea. Ah. Rima atu e. Ai, miaro. Piro tonu atu. Rawe tērā. Ah, nice set. Whakaoti atu rātou i tērā whakarite. He mea hou pea. Ah, illegal jam e karawhiua atu tēnā. Tika. Kaha ārai atu a legal jam enari. Whai piro atu nā Rangers, pātahi. Whakawhiti atu taha matau, whanake ai ki Takawaina, Pārua. Ah, he aue takahuri atu. Ah, whaka mau atu ana. Ah, Te tangata, āe, whakatangata anō hoki me tētahi kitenga e kore tētahi o ngā kai ārai. Pārua. Pātoru. Rawe, rawe, rawe. Pā. Whakakapi anō hoki a Legal James. Ai, ai, ai. Whakatere, whakatere, whakatere atu. Ki muri, ki muri, kuaha, ki muri o te kēti. Taka atu ki, ki Rāhui. Whakatere atu a Illegal Jam ki te taha o te whakamatau. Takawaina, ā. Ā, whanahia a te kaitākaro Ranger. Whakatere mai a te nama whā ki Takawaina, ā, whakaoma atu te kai pāua Ranger, ā, piri atu ana ki a ia. Karanga kaiwawao tena. Tino pai. Whakakotiti ai tēnā. Whakakoti ai tēnā, nanekoti ai nā waewae. Nama whā, ko ai koe, ko Axel. Ah, whakakaha. Ko ia tēnā. Hoki. Rawe tēnā kōtiro. Ai, ai. Mahia anō, mahia anō. Ki te kite ai anō, ā. Whakatematau, ā, rāwe. Rāwe nā rina tere a nā illegal jams. Tēnā koe kōtiro. Ai. Tino pai, tino pai. Whai ake ko nā Rangers, rātou e tīmata anō. Whakarite hau mā rātou, ā, pātahi, pārua. Whakatere atu ki te rāina piro, pātoru. Whakatere atu rā, ko wai rā e wātea ana nā Mīkau, toru makatia. 5. Ā, whakatere atu rā, ā, tōia mai rā te hoariri, pā atu e. Ā, Legal Jam ināianei, whakatere mai rā rātou, whakawhiti atu i te roina, te rārangi haurua, 2. Pātoru ana. Kia kaha mai rā, kia pau ake he rima meneti ki a rātou. Ah, whakatere atu ki te rārani piro me te whai anō he piro tāpiri atu ki a Legal Jam. Mīne tama. He tōtō whakawhiti atu, ā, ko nā kaiārai tonu, nā defenders, nā kaieke, attackers rānei, whakaeke tōmua atu a nā Rangers, pātahi atu e, pārua. Whakamahia takawaina, Pā. Kei te haere tonu, haere tonu, pātoru. Ki hea rā haere ai? Ai, ana, koinā te kitena. Tua whā. Ono e. Haere tonu, a, tō tika atu. Pātahi. Kia rua. Toru. Ah, kua hipa i te rārangi haurua. Whā. Ka haka ki raro, Ki nuku. Whakakaha atu a Legal Jam ināianei. Uh, kia kore ai e pau wā, uh, whai atu i nā Rangers i a rātou. Hikina ake ki runga, whakataua te kaiwawao. Whakamutuna. Whakakapihia, whakaoti ai tēnei whakarite. Ah. Karanga tahi, ah. Piro atu. Ka mau te wehi Legal Jam. Kare rātou, kare tātou e roa. Ah, haurua pai tēnei. Whai kaha tonu nā Rangers me nā tū pakaritana, nā tū tanata ki te atu hoki nā kaiārai o roto o te kapa. Pā tuatahinga, tuarua. Pā tuatoru. Nā toru makatia pāwhā. Ā. Hoki whakamuri atu. Ā, kua rima. Whakaoti atu rātou. He piro te whai. He karanga. Kaha kē atu. Haere tonu nā Rangers, ā, ka haere tonu te tākaro. Pātahi. Pārua. Pātoru. Whakatere atu ki te taha matau, ā, whakawhiti ki Takawaina kia kite ai mēnā ka taea te tō mai, ā, kia puare ake rā ki tēnei pito. Haurua. Takahuri atu ki te kaitākaro Rangers. Whakahou anō tō rātou whakarite. Pātahi. Pārua. Pātoru. Pāwhā. Pārima. Whakamutuna, whakamutuna tēnei. Oh, hoi anō. Ahako, ā, tērā kaioma me tērā whakahokinga. Nē. He piro tēnā. Kua hoki atu rānei tātou. Oh. Nā reira e te iwi, a te āhua nei kua tangi te wīhara mō te whakamutunga. Kia hokihoki mai rā. Kia tahuri mai tonu tātou ki te haurua whakamutunga. Ā, ko tēnei te tākaro ki waenganui i a Paewa Rangers rātou ko Illegal Jam. Kia ū tonu mai rā, kia whakarite ngā kaitākaro i a rātou i mua o tō rātou tīmatanga. Ā, ko ēnei, ko rātou hoki nā Puna Opens Mixed. Ā, nā reira, he whiringa toa ēnei. Ā, otirā, ko ēnei rā, ā, nā Tāne Wahine Mixed Opens. Nā reira e te iwi, ā, mau tonu mai te haurua tuarua ki waenganui i a Power Rangers rātou ko Illegal Jam. Mēnā ko tēnei tō karapu pā whutupōro, ā, tēnā whakanuia, ā, kua eke rā rātou ā, i tākaro pai hoki, ā, whanake tana hou anō. Rawe! Piro! Ah, illegal jam and that nice try there uh, kia rātou. Otirā he whakaahua ka taea te kite ki roto i a Clubhouse, ā, kāre e kore kei te huri haere te kaitango whakaahua. Pārua. Pātoru. Whai piro atu a Legal Jam, kei te kite mēnā ka taea hoki nā Rangers. Taea tonu. Kotahi te piro hoki ki nā Rangers. Ko e haere ki taha kē a, e te iwi, me noho tonu mai ki runga i tēnei pāpāhotana, kia kaua hoki e tahuri Kia āta mātakina ēnei o ngā kaitākaro ngā pā whutupōro. Tērā pea kai kitea ki roto i ngā kapa hākinakina nā tīma pā whutupōro ki Aotearoa tonu. Nā reira tūpono, ā, kia ū tonu, maumahara ki ēnei īnoa rānei? Tērā pea kai kite koutou i a rātou. Hi aue, ruku atu ana ki nuku, he piro hoki ki Legal Jam. Ka wanike, ā, hoki atu ki te haurua kia whanahia e nā Power, Power Rangers. Ko Pāua Ranger aroha. Pāua Ranger ake rā. Ah, kimihia ranahaua, haere, haere horonuku atu. Toru ake rā, whakawhiti i tapuwae. Ah, rawe māmā noa iho tēnā. Rangers me tētahi piro. Whakauru atu rā te kaitākaro. Tāpirihia atu he piro ki nā Rangers. Illegal jam tīmatahia ai tēnei whakarite hou. Tere te kawe, pā tahi. Pārua atu. Pā toru. Kimihia he pā whā. Tata atu ki te o rātou rārani piro. Ā, tērā pea ko te toru makatia, nekehana toru makatia. Pā tonu atu e te pāua Ranger. Ah, miharo tonu atu, haere whakamua, kōkiri, kōkiri. Toru, haere tonu, haere tonu. Whakawhiti atu. Mahi tahi atu, ā, mahi tahi atu rā ki Takawaenga. Haere tonu te karanga. Rawe. Pāngia atu. Takahuri atu ki Lead Goal Jam. He kite nā tēnei, kōkiri whakamua, ā, pātahi. Whakarunga ake, ā, tāhae. Ā, whakahokia mai rā. Tū mai rā, ā, ko Power Ranger. Tīmatahia i whakarite hou. Tuatahi, tuarua. He whanoke. Pā atu. Pai tēnā. Piro tonu atu. Tahi piro tāpiri atu ki, a, ki nā Rangers. Haere tonu ake nei ngā tākaro a pā whutupōro ki runga i ngā papa tākaro nei ki ngā puna wai ki roto o Ōtautahi. Tēnei hoki te karanga a Kaiawa me tō rātou karapu hākinakina whakaora whānau. Tēnei karanga o rātou kia tū ai ēnei whakataetae e puāwai ai te tākaro pā whutupōro. Otirā, kia whakaarahia he ara mō ēnei kaitākaro. Anei rā. Tēnei hoki te tuatahitanga pāpāoho, ā, ki runga i a Whakaata Māori. Mīharo atu e. Tata tonu te whakakapi tō rātou whakarite. Takahuri atu nā Rangers. Ah. Tohu kaiwawao. Anō whaia. Pātahi. Whakamua ake. Toru, whā. Whakamua ake, whakaeke rā tō rātou ope. Pātahi. Kia kaha ake rā. Hāpe. Pārua. Toru. Hū. Rāwe. Piro atu e. Ā, pai. Ai, ai, rātou tērā. Pai tērā. Te ataahua, pai kē wēnei piro e kitea ana i roto i ngā rā katoa. Mutu ana tā koutou tākaro pāwhutupōro, haramai ki te kiorahi. Rua. Toru. Takawaina. Toruamiko. Tino puare i reira, kawea e Legal Jam. Pārua. Pātoru, whakawhiti mai. Pāwhā. Kua hipa atu i te rārangi haurua. Ai. Whā. Rima. Hei, kere atu ana, whakaae mai a Kaiwawao. Whakapono mai rātou, ā, he piro tēnā. Tika hoki nā Rangers, ā. Otirā, kia kaha tonu rā Illegal Jam. Ārai atu, whakatūtū te taiepa a nā Rangers. Pātahi, pārua atu e, kawea he whenua he horonuku, he toru. Whakaeke atu, whakatata atu, whā. Rima. Whakamutuna. Whakaoti atu rā ki konei. Ā, kawea tonu atu e Pātahi. Legal Jam, Pārua. Whakatere atu rā, whakawhiti atu rā. Pātoru. Kua tīni anō. Tīni anō he kaitākaro. Whā. Pā ki te kokona. Ka pai. Whakaora ake tonu a Legal Jam. Whakamutuna. Kei hea he piro. Huhu. Whātoro atu, uh, pāna atu e nā Rangers. Ah, kawea e nā Legal Jam. Ooh, tata tonu, tata ki te rārangi piro. Koina te whanake tō rātou hiahia hoki. Atahi. Rua. Toru. Haere tonu, whāki atu, whakaeke atu, hipa atu i te rārangi haurua. Tōtika atu ki roto i tēnei hauwhānga, pau tonu atu. Tēnei ka mihi hoki ki ngā kaitautoko katoa. Ā, ko ki te katoa he kai tautoko kei runa i nā papa tākaro katoa. Nui nā whīra, nui nā papa. Nui nā āhuatanga katoa i roto i tēnei whakataetae. Tēnei wā tonu ko Power Rangers rātou ko Illegal Jam. Tokorua o rātou, ā, kia pakanga atu mō tētahi whiringa. Ū, kaha kē atu. Ā, Axel tēnā. Jake. Ā, Thomas tēnā. Ā, ka wani kē kōtiro. Arohaina. Kia kī mai, ā, kaiako, ā, kaiwawao, karanga kaiwawao, tēnā. Ā, pēhi mai rā kōtiro, pātahi ngā, pārua, pātoru. Pāwhā. Otirā, tata tonu te whakamau i nā nos a tēnā. Whātoro atu ki, ki runa rani. Ah, timata anō nā Legal Jam. Whakaeke atu rā ratou. Pātahinga. Pārua. Pātoru. Ah, whakatere atu ki te taha. Main, piro atu ki a Legal Jam. Tāpiri atu he kotahi piro. Timata anō, ā, rōra nā subs. Rā nui, ā, he rā pai hoki mō te tākaro i te pā whutupōro. Te āhua nei, kāre te tino tino wera. Pātahi. Pārua. Pātoru. Kei te āta haere, whakarite, whakahau. Pāwhā. Pāwhā. Ah, he aha tērā karanga e te kaiwawao? Ah. Karanga, karanga, piro mō nā Rangers. Eish, mauri ora. Tāpiri atu he piro ki nā Rangers. Ah, kia kaha mai rā Legal Jam. Ah, whakautu pai tēnā. He aha te whakautu? Otirā tēnei whakataetae e te whānau, he kaupapa e whakanui ana i te pā whutupōro, otirā kia whakaarahia he ara tika, he ara pai mō ngā kaitākaro. Nā konā ai pāpāoho te, te whakataetae nei ki runga i a Whakaata Māori, otirā kia kite ai tātou katoa i aua pukenga rau i runga i te papa tākaro. Nā reira, whai muri ake o ēnei whakataetae, tērā pea kai kitea i roto i a Touch NZ. E whakanui ana e tākaro atu ana ētahi o ēnei kaitākaro ki roto i ērā, i aua kapa Aotearoa. Ā, whakatere atu, haere tonu, haere tonu. Ā, karanga pai tēnā. Ā, tāua. Tahi te piro. Tahi piro. Tāpiri atu mā Legal Jam, nā Rangers e whai muri ake. Ka kaha mai rā, whakarautaki tahitana, pātahi, pārua. Kake mai he pātoru. Pāwhā. Āta haere te mahi. Pārima, whakaoti atu ki konei. Ka wanike. Piro. Karekau piro. Arohaina. Whakarite ai anō rātou. Whakapau haere ana te, te wā. Pātahi atu ana. Ai, karanga a te wawao tēnā. Ha, kia kaha mai rā, a, whakatere atu te tākaro i te whutupōro. Kāwani. Tāpiri atu he piro mā nā Rangers. Ā, kaha kē atu i, ā, i roto i tēnei pakuna hauwhā. Me te haere te wā. Legal Jam. Kāre rātou i te hiahia ā, takahuri atu. Timatanga hou, ā, mā rātou tonu e whana, e whanake ai tēnei ā, whakamutunga. Pārua. Pātoru. Ū, rērerangi e. Mīharo tonu atu. Legal Jam, Pero. Ka pai kōtiro, ā koutou ko ō hoa. Paige O'Brien tēnā me te piro kia Legal Jam. Nā Rangers te whutupōro ināianei, tīmatahia mai te rārangi haurua. Pātahi. Pārua. Whakaeke atu rā takawaenga. Ah, ah, whiua atu rā. Kia karawhiua atu anō e Legal Jam. Rua, toru. Ah, hipa atu i te pae rārangi. Te pae taha, te pae rāhui rānei. ah, ko Power Ranger e whakaeke atu rā ki tērā o nā puna, ei, tō rātou puna piro, pointing zones, point zone rānei, ā, kaha mai rā. Ā, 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 whakapau ana i te kotahi meneti. Tahi meneti e toi ana, oh, tatania, engari, ah, nā te kaha karawhiua atu o te pōro. Mā Legal Jam e kawe. Pātahi. Pārua. Pātoru. Pāwhā. Whakaoti atu ki konei. Ah, taihoa, taihoa. Ah. Hīkaka ake rā nā Power Rangers ki te riro he, he piro. Kawe. Toru. Whakaeke ki waenganui. Pāwhā. Taea te whakaoti e rātou. 5. Hī ake rā. Ah, tangi ana tērā pūtātara ki a tātou. Otirā, 14 ki a Legal Jam, 9 ki a Power Ranger. Hokihoki mai rā e te iwi, kia mau tonu mai. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great grandfather 20 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. I'm getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through, through tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Ū tonu mai rā e te iwi, ā, koinei te tākaro ki waenganui i nā Amigos rātou ko Ramrod. Ā, ko nā kaitākaro ki roto i a Ramrod ko te tākaro me te nama tuatahi, Mecca Hamlin, 2, Tom Turner, 3, Leighton Matthews, ā, 4, Regan Le Roux, 5, Lewis Honey, 6, Adam Goulter, 7, Joseph Hall, 8, Simon Lancaster, 9, Caleb McStay, 10, Ted Ward, 11, Billy Duncan, 12, Kieran Barr, 13, George Goulter. Is that how you fellas say your name? Goulter? Uh, 14, Jesse Wasawo, uh, 15, ko Will Goulter. Jack Barnes hoki tō rātou kaiwhakahaere. Ki roto i te kapa o nā Amigos, a te nama kore, Aaron Torrey, tahi Tamilla Ellis, rua Jensen Early, toru Jack Hard, Hareka, Hardacre, ko te nama tuawhā, ko Connor Pilkington, te ka, tam, nama rima, Riley Degan, Deganan, ono, Ben Slade, whitu, Jimmy Taylor, iwa, Jack Kinkard, Kinsard, Kinsed, oh, pehea rā te whakahua i tēnā, aroha mai e Jack, 10 Regan Van Bridge, 11 Lockie Air, Ellen, 13 Rawiri Eruera, 14 James Hal Halliburton, 15 Josh Peters, 16 George Wilson. A rātou te kaiwhakahaere, o Jimmy Taylor, Finn O'Kane. Tēnā rawa a rāua ko Damien Leary. Koutou ōna amigos. Ramrod tēnā, whakaara mai, tuwhera mai rā. Hū, Ramrod, piro atu e. Whakaoho mai rā a nā amigos. Kotahi te tahi ki a Ramrod rātou ko nā amigos. Ah, piro tere tēnā. Whakautu pai tā Ramrod. Tūwhera mai rā a e nā Amigos. Tuatahi ake rā, tuarua. Ā, hono atu, hono atu nā kaitākaro. Ā, whānui atu te whiu. Ki Hāwaiki. Whakatere atu rā nā Amigo ki waenga. Pā tonu atu. Ramrod. Ā, whakaeke atu rātou. Kawea tonu e Ramrod. Whakawhiti atu i te rārangi haurua. Ā, kāre roa kei roto i te rārangi whero. Piro zone. Tēnei ka kitea, ā, e hē ana, ā, Whakatere atu ki te taha matau. Nā Mikos. Haere tonu rātou. Taha atu, taha atu. Ramrod, kaha whai atu. Pēhi tana pai, good defense, uh, Ramrod. Ah, pā. Korekore. Karanga kaiwawao tēnei. Hoki mai a Amigos, hoki whakamuri atu a Ramrod. Ah, taihoa ake nei, tīmata ai. Tīmata pai. Ah, tērā whakakitena. Whakakitena pai tēnā. Amigo. Tīmata anō, tīmata anō. Whakataka atu, he pūare ki reira, Ramrod. Haere tonu atu e pātahi. Hoki tonu mai rā, pārua. Haere tonu. Pātoru. Ah, anō nei. Pāwhā. E rima. Whakamutuna. Ah. Whakamua ake rā. Heoi anō. Amigos. Kei a koutou te wā. Timata ai Amigo. Pātahi. Pārua. Haere tonu rā, haere tonu rā. Ramrod, ka kawea mai. Ah, tēnei pitona. Whakawhiti atu rā ki te taha matau. Whakarārangi i tō rātou rārangi ārai. Toru. Whā. Piro atu ki a Ramrod. Ka pai e tama mā. Men's Open, uh, tēnei karanga, tēnei puna. Uh, otirā tātou mā, uh, kei te oti pai haere ngā tākaro uh, pā whutupōro. Tēnei ko Amigos rātou ko Ramrod. Piro atu ki a Ramrod, ā, rua he kawenga hou tēnei mā Amigos. Pātoru. Whā. Taea te whakaoti. Rima. Whakamua. Whana whakamua. Kawea tonu atu e Ramrod pātahi. Pārua. Pātoru. Ah, kua whakawhiti i te rārangi haurua. Pāwhā. Whakarite ai rātou tokorima. Ka hake atu. Piro tonu atu mō nā... Ah, Ramrod tonu atu e. Ka pai Ramrod, ah, ki a rātou he tāpiri tana piro. Ko nā Amigos ēnei, ah, whakarite hou, whakarite rautaki. Kapia tō rātou ārai whakaeke. Timatana pai, timatana tere, pātahi, pārua. Pātoru. Whakarite ai rātou ināianei. Ka oti he aha? He ri. Ū, ki te rārangi. Rima. Mm, ā, tūpato ake rā. Ka pai, whakawhiti atu. Tere nei, whai tere atu. Rua. Whā. Pārima. Whakamutunga. Ki konei. A. Pānga. Kawea e ngā Amigos. Ki hea rā tātou e haere ana ināianei e te iwi, ā, engari koinei nā whiringa kei mua i a tātou, ā, nā Amigos. Mēnā ko koutou ā, nā kaitautoko, mēnā e mōhio pai ana hoki koutou ki te karapu, ā, tēnā whakanuia. Whakanaro atu hoki te kaitā. Ā, he aha, whana whakamua. Tērā, tērā, ā, tērā hoki a Matua, whai kaha. Brake fluids. ah, haere tonu te karanga, karanga kaiwawao. Whakahokia mai rā a, ki a Ramrod. Pātahi. Pārua. Pātoru. Pāwhā. Ā, whakamutuna. Mīharo tonu atu. Piro, kia Ramrod, me te oma tonu atu, kei te oma whakateretere, uh, rūtu ana. Ā, tēnei hoki ka mihi ki ngā tākaro katoa, ngā kaitākaro katoa. He nui o rātou kua tae mai ki tēnei whakataetae mai nā karapu katoa. Nā reira tēnei ko ngā tino whāinga, tino whāiti, Otirā nā tino toa o ngā kaitākaro kaiwhutupōro, ā, kia kite ai ki roto o Te Waipounamu, āe, ā, otirā, kia whanake tonu tēnei hunga kaitākaro ki roto o te upoko, ā, te waka a Māui. Ramrod ināianei, ā, 10 meneti te roa. 10 meneti e toe ana, waimarie rātou he kaitākaro āwhina, rolling subs, rolling out. Tino waimarie rātou, whakapū, whakahū, pahū, whakakāngia, whakakā anō, whakakā mai. Tērā, tērā. He aha tērā whakatau e ngā kaiwawao? Ā, whakapono atu kia riro he piro ki a Ramrod. Ā, whakapono ana hoki atu ki te rārangi haurua. Timata anō. Whakatere atu a nā Amigos, kei te hiakai rātou e whakapono ana, ā, me whai he piro mō tēnei ā, haurua. Tuatahi, ā, nā Tapuwae hoki a tēnā, tēnā, ā, pā atu anō nā te kaitākaro Ramrod, ā, ā, hoki muri mai, hoki muri mai, oh, tata, tata tonu te mau i nā nos, whakakā i te nos a te nama whitu. Hoki tonu mai. Amigo. Ka tīmatahia anō. Pātahi. Ā, he aha tērā kitenga? Ka whakaae mai. Karekau. Taiho ake nei, ā, kia kite ai, mēnā ka taea te whai pā piro. Karekau, karekau te, tērā i, kāre tērā i hiahia e Ramrod, engari whakapono atu a nā Amigos. Tino pai. Piro ki nā Amigos. Nō hea hoki tēnei karapu? Heoi, mēnā ko koutou nā kaitautoko o tēnei karapu, kaimātakitaki rānei, uh, mihi ana ki a koutou. Mau te wehi, mau ana. Ka pai koutou mā. Ramrod anō. Ah, kaua e tahuri kē. Ah, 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 he piro. Ai, toko ono. Timata anō nā Mīkau. He wā ki a koutou. Ramrod, Ramrod, mā rātou e kawe. Ah, tīkina atu, kawea atu ki te taha matau. Ū, takahia atu e nama rima. Oh, e he. Te hea nama tērā? Aroha mai. Karanga, karanga, Ramrod. Hū, i pā. Tatania. Piro tonu atu, Ramrod. Oosh. Nō hea hoki nā. Kaitākaro o Ramrod. Whakahau anō wā rātou kaitākaro. Tokowhā ki runga. Tangohia mai rā he kaitā. Whakaoti pai ai a Ramrod i wā rātou whakaritenga. Hey, finishing off their sets real good. Nana kia pai ai te whai ngā riro, ā, whai ngā piro. Amigo. Nice. Mārika. Haere tonu, haere tonu. Pirangi tērā piro, pirangi rātou tērā piro. Piro ki nā amigos. Ramrod. Māra koutou e whana. Timata tere a Ramrod. Ah. Kaha mai ra. Rima meneti kei te toi. Ah, timatanga pai tēnā. Pārua. Ki te hana, ki te hana. Kai te pai. Whakahuri atu. Rima. Whakamutuna, whakamutuna. Pānga atu i mua o te pānga ono. Kia takahia atu ki te karanga. Hoki atu. A, timatanga pai mā nā Amigo. Haere tonu, haere tonu, whakakōkiri ana whakamua. Ana whakamua. Arai atu. Karanga kaiwawao, ā, otirā tēnei, ā, kia whakanuia rātou ngā kaiwawao, nui o rātou. Nui nā kaiwawao tino official nei. Ka pai koutou. Whakamua ake rā, whakamua ake rā. Ā, ārai atu e te kaitākaro Ramrod. Kimihia tētahi intercept. Uncle nearly got there. Haere tonu. Ai, whakaara mai anō ā nā Amigos. Whakaora mai te pōro. Ki roto i tā koutou hauwhā. One. Ha. Amigo. Piro. Kia ora mō tēnā piro tahi e te kaitā o nā Amigo. Tīmata tere atu rā nā Ramrod. Ka taea e rātou te tīmata ahakoa kāre rātou i reira. Nā. Tatari ki te karanga kaiwawao. Pātahi. Kia pārua atu ki a Ramrod. Pātoru. Pāwhā. Pārima. Pā atu i mua o te pāna atu ki te kokona. Haria tonu atu e, e rātou nā Amigos. Ai, karanga pai tēnā kaiwawao. He karanga kai tākaro hou, pātahi. Pārua. Pātoru. Pāwhā. Ā, otirā, nā te renga waka. Pārima. Ā, whakaoti atu. Kore e taea. Hei te whakapau wā ēnei ināianei, kua kite rātou, oh, kotahi mineti e toe ana. Kia kite ai mēnā ka taea te whakawhiti te rārangi haurua, ā, ki te hauwhā piro i tēnei wā. Hauwhā, piro hauwhā. Āna. Rāwe! Kua roa rā tērā kitena. Oh, that would have been a nice try. Kāti ake. Amiko. Timata anō, whakaoti ai he, he kitena. Ha. Kia kaha mai rā. Tīmata. Kia kaha rā. Pātahi. Oh, kei te kaha kē te ārai, te rārangi ārai. Kaha tonu, Amigos. Anō, anō, anō. Oh, aroha atu, Amigos. Me āta tirotiro ki wā koutou kaitākaro. Ah. Whakateretere i mua o te tangi o te wīhara. Haurua, tēnei wā tonu, he ono ki a Ramrod, he whā ki, a, ki nā Amigos. Kia oro mai rā, he haurua tēnei, whakatā, whakawātea, whakawhiti. Kau e haere ki tawhiti kē, kia noho tonu mai. We're giving them a lot of time to rebalance. Like, when we get down to the goal line, we're stuttering around, giving this one to drop off. We're losing away with it because we're the ones eventually backing out of touch. We just need to be aggressive and go and get, get clean command, and then our options will open up because they're just. When, when, when we're seeing our goal line, like there's a couple of times where they'll drive and the dummy half falls over, we just stand there and watch it. If they fall over there, get a good sneak. Just, just fucking press harder. You guys are going really well. You're getting high, and then you're parking. Press, just close it out. Just close it out. If you've got a bit more that feels high, and you can make that, if I'm within a hand's reach of making this, go get it. Because then it's going to help the rest of our defense out. It's going to get those fucking 50 I think the first just however many sets we have focused on our turnover speed. Yep. They've beaten us on their turnover speed. We just need to get it fuck out and fucking go for that 5 minutes. Sweet. If the ball's in front of you, or the ball, tell someone to get on your ass. And long it onward. If we, if we burn these cunts like fizzle out, like they aren't, and are actually unfit, they're We're, just fucked. we're actually only, we're only down by 2 eh? Yeah. Sweet. Let's go. Finish on 3. 1, 2, 3, finish. I can do it. One more middle. One more. Middle, please. Go, Locks. Ā, ko ake nei, ā, tēnei ka tīmata te haurua tuarua ki waenganui i a Ramrod rātou ko nā Amigos. Ki te pai ai ā, nā Piro me te whakapiki o Ramrod ā, i te haurua tuatahi, me tō rātou hiakai tonu ki tēnei haurua tuarua, nē? Whakakake mai anō hoki ki tēnei tākaro, a Whiringa. Oh, matua. Ush, ush. There could have been a, there could have been a bit of a... Lockie tēnā. James, Tim, hea tērā Tim? Ah, timata anō Ramrod, pātahi. Pārua. Oh, timata. Whā, kia kaha ake, kei te whanake whakamua, whakaeke rā ki te rārangi piro. Kaha ake rā. Ka pai. Ka pai. Rua, pārua. Amigos. Pātoru. Whā. Rima. Whakamutuna ki konei ki te ai mēnā ka taea he riro i tētahi piro mā nā Amigo. Tika. Taea tonu. Kotahi te piro kua tāpiri atu ki nā Amigos kia piki ake ki te rima. Ki te ono. Kia kaha tonu mai rā nā Amigos. Ā, kai te kaha koutou i te roto i tēnei wāhanga, ā, tēnei haurua hoki. Kawea e nā Ramrods. Pārua. Hoki whakamuri atu Amigo. A, toru. Ki hea ināianei nā Ramrod. Oh. Whakararo atu, whakawhenua i te pōro. Ae, ae, whakapono ana. Tū, meke. Ramrod, kei a koutou tēnā piro. Tāpiri atu ki tō rārangi piro. Ka mau te wehi. Amigos, kei konei rā koutou, ā, mā koutou kawe tēnei whakarite hou. Fresh set from Na Amigos. Tēnei pāpāoho tana motuhake tuku oro, ā, tuku ora hoki. Tēnei te whakaaro nui nā Whakaata Māori, me nā puna tautoko o Bayleys, o Caltex, Apollo Projects rātou ko Navita. Rātou katoa kua tahuri mai kia whai tūnga ēnei tākaro ki runga i te pāpāhotanga o Whakaata Māori. Nā reira, ā, tēnei ka mihi ki a rātou. Kaiawa Sports Inc, rātou hoki nā kai manaaki i tēnei kaupapa. Nā rātou te karanga hoki. Anei rā hoki ko te whakataetae Trident Homes Kaiawa Touch Tourney ki roto o Waitaha. Te rā tuarua, ko nā whiringa toa tēnei, ēnei, ā, koinei hoki ngā kaitākaro motuhake nei o te pā whutupōro. Piro tēnā ki nā Amigos kia tīmatahia ake ki te haurua. Ko Ramrod tēnā mā rātou e kawe. Tēnei hoki te pāpāhotanga tuatahi mō tēnei whakataetae ki runga i a Whakaata Māori. Puawai pai ana ēnei kaitākaro. Pārua. Kitea te nuina o nā karapu nō roto o Toru o Te Wai Pounamu. Engari ā tōna wā kite ai, ā, he tino karapu wā rātou ki Te Wai Pounamu. Ā, tāhua pai rā tērā, ā, piro. Mean. Piro pai tena. Ramrod tena, amigo. Mean Ramrod. Haere tonu nā Amigo, whakamua ake, whakaeke atu ki te, te kei. Ah, haere tonu, ah, aue. Whakamua ake, whakamua ake. Haere nui, haere roa. Ā, me te tū hapa a te nama whā. Kia Ramrod. Haere tonu, haere tonu. Ā, ko nama 15. Ā, tōtika atu ki waenga, ā, ko ēnei waewae parahuti a... Ko wai, ko matua 14? Piro tonu atu, matua. Nice, ramrod creeping up. Kāre rātou te hiahia kia putu i tēnei whakataetae. Nā reira tere whai atu a Miko. Parua. Whakarite ai rātou kia kite ai he hua mō nā piro nei. Pā, pā whānga, tuarima, whakamutuna. Kia rite rā koutou. Kei kitea he piro makatere ana e whakanaro atu. Huri atu ana ki a Ramrod, oh, tūpato Amigo, ā, ā, tūpato rātou. Kawea rātou i te horonuku, oh, they're away. Ana, ēnei, ēnei tāriana. Ēnei waewae tapuwae, aroha atu. Whakatere atu rātou, engari, mau tonu atu e nā amigos. Ah, kaha tonu, kaha tonu. Oh, huri atu. Takahuri atu. Ah, hāhaka ki raro. Rima. Whakamutuna ake ki konei, amigo. Kua pā atu ono, huri atu ki nā, ki nā tama Ramrod. Our opens men pool. Koinei rātou, tākaro atu ana mō tētahi whiringa. A, otirā nā whirina toa kai runga i nā papa tākaro. A, tū atu. Tēnei, tēnei a Ramrod e whai atu i roto i tō rātou piro whero. A, tērā, tērā, a, whakahokia mai rā ki konei te karanga a te kaiwawao. Kia tūhapaina a te kaitākaro Ramrod. Nā reira, a, tīmata kē ko Amigo. Whakatere atu rā ki te taha māui. Whakawhanake ai kia takawaina atu te kaitākaro, ā, kia toru makatia, nē, tērā trio e kitea ana i roto i tēnei tākaro katoa. Haere nā toru atu ai rātou, tītaha, ā, whanake atu ki roto i, ki Wainanui hoki. Ā, tīmata ki a Ramrod, pātahinga. Pārua. Oh, tēre tonu atu. Kāre noho tētahi kite i hiahia ki te pāwero atu ki a ia. Ah, whakapono atu a te kaiwawao, piro. Ramrod, kei runa noa atu koutou. Kia kaha mai rā nā amigos. Ā, tēnei ka kitea i roto i nā meneti 10 e taha ake nei, mēnā ka taea e rātou. Ā, kia mau tonu mai rā, whakataka whakamua, ā, Ramrod kohikohi atu. Kia whakaeke atu rātou ki te rārangi haurua, kia āhua toru pānga i mua o te pā whakawhitinga o te rārangi haurua. Ā, te wawata, he wawata pea. Ā, ko rātou nā kaitākaro ehara ko au. E, nā Amigos tonu, ā, tāhae kētia, pā atu e Ramrod. Noho tata atu rātou ki te pito, ki Ki te taha māui, ā, whanake ake ki Takawaina, ā, ki roto i nā puare tō haere mai i te kaitā, kia whakapono atu, kia tāpiri atu he piro ki nā Amigos. Ā, whakautu pai tēnā, koina te hiahia. Te hiahia whakapau kaha, whakapau wera, hīteki ana kia whai piro atu nā Migos e eke ai rātou. He wā tonu e taea e nā Amigos te whakapiki i nā piro. Kia kaha mai rā. Ā, tīmata tere tērā. Mai a Ramrod, pātahinga, pārua. Ki waenganui, pātoru, pā pai tēnā, ā, ki te ka, pai hoki te hoariri, te rārangi hoariri o nā Migos, ā, me te takahurina pai ki a rātou. Pātahi, pārua, pātoru, Whakatere atu ki waenganui, pae pāwhā. Pārima, whakamutunga ake ki korā, tūhapa. Nā te kaha whiu, karawhiu o te, te paoro, hipa tonu atu ki rāhui. Tīmatahi ai a Ramrod mā tētahi pā tahi. Pārua. Pātoru. Whakawhiti i te rārangi haurua, pā whā, kia whakaoti atu rātou i tō rātou whakarite, pā rima, whakamutunga. Kite ai rātou, neha. Tīmata anō a Mīkei, mai tō rātou, mai te pito piro a nā Ramrods. Pārua. Whakatere mai rātou ki tēnei pito tae rawa atu ki te aka waina. Rima, pārima nei whakarite. Ā, whātoro atu ki nā Migos. Ush, tere kē whai i tētahi piro hou. Tāpiri atu e te nā kaipiro. Iwa kē ināianei ki nā Migos, tere whai atu rātou i a Ramrod. 33 meneti ki a tātou i roto i tēnei tākaro ki waenganui i nā Migos rātou ko Ramrod. Ā, whāki atu, ā, whāki mai, pārua. Whakatata atu ki tō rātou rārangi piro, pātoru, Pāwhā. Pāwhā ana, pāwhā atu. I runga i te papa ki waenganui i a Ramrod rātou ko Amigo. Tere kawe Amigos, ā, ki te tana hapa. Pātahi. Pārua. Oh, hīteki ana, ā, he aha rā te whakatau? Kia kaha mai rā, ā, kia mau tonu mai rā hoki nā kaitākaro. Nui tonu ngā kaiwawao. Kua kitea he āhua whā o rātou ki ia papatākaro. Ā, huri haere, huri rauna hoki rātou. Mahi nui hoki ki te tiaki i a rātou. Ooh, peha rā tērā piro! Ehe, whakaoti atu rātou, nē? He tuarimatanga tēnā? Taiho ake nei, taiho ake nei, ooh, tērā, tērā o nā karawhiu. Whakahē ana, kia hoki atu rā ki te piro, ā, ki te wāhi whero. Amigo. Tōtō anō. Pātahi. Pārua. Pātoru. Pāwhā. Ā, kia whakaoti atu ki konei. Pārima, ki hea rā te tuaono? Tuaono ake rā. Whakaae ana. Pai atu. Mean. Piro ki nā Amigos. Oh, tino whai tata mai rātou i a Ramrod, ā, kāre tērā i te hiahia pea rātou. Whanake rua. Whakatere atu rā. Oh, nē. Whakatere atu rā ki waenga. Nē, oh, chert, ka taea tēnā tonu. Ah, piro tonu atu. True. Nost it. Tonu atu e. Ana. Pātahi. Pārua. Whakawhiti pātoru. Pāwhā. Oh, he piro. Chereti ana e. Whakaae mai ana nā kaiwawao, āe. He piro tēnā ki nā Mīkais. Kia whawhai tata tonu tēnei tākaro o te 10 ki te 11. Ā, kāre e kore, ka tino rongonā rā tātou i nā harurutanga i runga i te papa tākaro. Tīmata tere tēnā anō tā Ramrod, pātahi, pārua, pātoru atu, kite atu ki te taha matau, ki te taha māui, pāwhā, whakarite i a rātou. Kāre eke, ā, tērā whakawhiu tōmua. Anō, dangerous anō wēnei, tūpato nā waewae nei, tūpato nā amigos. Kua rongo tātou i tēnei rongona o rātou. Ā, rima. Ā, kua naro atu. Ā, tūhapa pea te kaitākaro o Ramrod. Ā, hoki whakamuri atu rātou, tīmata anō nā Amigos. I tino tere nā tēnā. Oh, kia ū mai, kia ū mai. Oh, whakatere, oh, i te whakakā wana rama. Te whakarite hoki i a ia. Rite mai, rite mai amigos. Tahi, rua. Whanake whakamutunga. Tae rātai, tōtō mai. Ah. He kite nā, he kite nā. Pā, he piro. Oosh. Ai, piro tēnā ki nā me guys. Tērā pea. Ā, kai kitea tātou i tētahi dropout rānei. Ā, nō nei, ā, haere tonu. Ā, kai kitea tōmuritia nei. 11 ki te 11. Pātahi. Pārua. Pātoru. Pārima. Pāwhā. Nā reira, kua tangi pea nei rā te pūtātara, ā, taihoa ake nei. Oh, me tētahi draw rānei, nē? Ka ahatia rā tērā. Whakakapi pea ki reira. 11 ki te 11 e te iwi, ā, koinei te tuatahitanga ā, mōku i roto i tēnei whakataetae. Ā, kia waiho ake rā tērā, tērā ā, ki waenganui i a rātou me te pau hoki o te wā. Ki tēnā pai tēnei, tērā pea kai Ā, raru tātou, ā, ka whakataka rānei? Yeah, hei tērā momo. Heoi anō, kia ū tonu mai rā, ā, tēnei tuatahi ake mā tātou. Momo drop out tēnei, mēnā ka draw rātou. Ai. Heoi, he pressure, he momo pressure anō tēnei. Ah, ka kitea he draw tēnei. Ah, na, toru e whā ki te whā, nē? Mm, mm, mm. Ko ai te mea tuatahi ake ki te pā. Nāianei, ko Ramrod. Ah, mēnā whakawhiti nā tēnei. Ah, nā. Tuatahi ake rā, tēnei. Ha, koinā kua riro he wā ki tēnei tākaro, kia kite ai ko wai ka hua, ko wai ka taea. Ha, oh, tapuwae, hipa atu, ah, takahuri mai, takahuri atu te whutupōro. E, tokotoru o rātou, tokowhā, oh, yeah. Ka pai, ka pai. Ai, ai, ai. Toru ake nei. Haere tonu, haere tonu. Ah. Ah, i, i pā atu, i pā atu. Ai, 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 hoki whakamuri. Ai. Oh, ka uru mai anō te tā kaitākaro whā. Ināianei, tokowhā, tokowhā. Che, koinei te whakarite mēnā ka draw rātou. Ai, ai, ai. Koina, koina. E pēhea ai nā pā? Ah, ia. Whakapono ana? Ah. Ah, he āta whakarongo, he āta tohetohe. Kare kore. Ah, hīkina ake, oh, haruru ana, haruru ana. Hītaki, tīremi, oh. E tama mā. Whā, ia, ia, ko koe tēnā matua, ko koe tēnā. Oh, piro tonu atu. Ramrod me te piro hei tāpiri atu ki tō rātou wikitōria. Mauri ora e te iwi, ā, arā ko nā whakaritenga ā, mō tēnei tākaro 12 ki a Ramrod, ā, 11 ki nā Amigos. Ā, kia mau tonu mai rā tātou, ā, ko te tākaro whakamutuna ka whai ake nei. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. I'm getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through, through tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Tūhonohono mai anō rā koutou tātou e te iwi, ā, tēnei te tākaro ā, ki waenganui i a Taka Coast rātou ko Factory, ā, ā, tēnei hoki Ā, ko ngā kaitākaro, ā, kai roto i te Open Men's, ā, i tēnei puna. Kia kōrero ake rā ko ngā kaitākaro, ā, te korekore Tyrese Tuilau, tahi Jimmy Lim, ā, rua Lance Cooper, whā Jay Hill Caramel, rima Haru, Haruja Fukigami, ā, ono Will Haig, Whitu, Josh Burgess, Burgess, iwa, ko Will Hamilton, 10 Harrison Kirk, a 11 Jake Wally, a 12 De La Hoya Kakoi, 13 Sam Vincent, 14 Caleb Stevens, 21 Hiro Fujigami, a te 77 ko Taika Reihana, 95 ko Philip Whaiwhale. Aaron Faivish rāua ko Samantha Colvin me kī rā nā kaiwhakahaere kaiako. Ko Factory tēnā, ū, aroha. Otirā, tākaro atu ana rātou ki Taka Coast. Taka Coast rātou. Te nama kore, ko Bradley Morgan McGee, ko nama tahi, Hunter Kino, toru, Roman Kino, whā, Tyler Tapa Wither, aroha mai, rima, Brodie Craig, Greig, whitu, Tom Ruwhiu, waru, Henry Anderson, iwa, Matthias Marsh, tekau, ko Mason Cole, 11, Nathaniel Bolton, 12, Lucas Tapa Wither, 13, Tom Turner, 14, Tommy Moriarty, 18, Tom Hume, te 22, Ethan Punivai, ko te 23, ko Luke Gold me tō rātou kaiako Jason Keno, Keno rānei. Ā tēnei, ara, ko Factory me tō rātou whaikaha. Hokihoki mai rā e ngā kaimātakitaki ki te whakataetae Trident Homes Kaiawa Touch Tourney. Ki konei, ki roto o Waitaha, ā te rā tuarua tēnei, te rā hoki mō ngā whiringa toa. Tēnā hoki koutou kua are, kua tūhono mai rā. ki runga i a YouTube ki te paopaohotanga matua o tēnei whakataetae. Ko te tākaro tēnei ki waenganui i a Taka Coast rātou ko Factory. Mēnā ko koutou ngā kai tautoko i ēnei kapa, tēnā, mihi mai rā, otirā tautoko mai rā i ēnei kapa. 2 rā rātou e tākaro pā whutupōro ana. Dream job kē ki ētahi, nē? Dream job kē. Ā, otirā tēnei whanaketanga mō te pā whutupōro ki roto o Aotearoa nei. Ā, otirā taku mōhio he, he whanaketanga tēnei mō ngā karapu pā whutupōro ki roto o Te Waipounamu. He tino nui nā kaitākaro puta noa i Aotearoa nei, ā, kaha hoki a Ngāi Māori ki te whai i tēnei hākinakina. Ā, tōki rawa atu, ā, otirā, tīmata ai ētahi o nā kai, nā kai whutupōro Ōpango, ā, ki roto i ēnei whakataetae, nē. Tērā pea kai kite tātou i ētahi pukenga rau a nā, ā, o te anamata. Ki roto i ēnei whakataetae. Koira te matua, te matua, te whakaaro matua, nē? Ka pai, ka pai, factory tērā i roto i te hā, nā hā te kikorani. Ko taka toast tēnā ki te whero. Whakatere atu rā hoki a Taka Coast ki te whakawhiti i nā taha matau. Hūtia ake rā, whakawhiti ana. Whakanaro whakamua. Factory tēnei. Uh, I mua atu nei ki te tātou i tētahi draw, nē, i roto i te rā kapa. Ramrod tērā i kawe i te wikitōriatana. Uh, haere tonu ake nei, haere tonu ake nei rā, Factory. Whakaeke ki Takawaenga. Kei hea te kei? He piro ki reira? Ā. Aroha atu, whakatere atu te karawhiu o te pōro. Tū hapa ki rāhui. Tīmata anō a nā Taka Case. Pātoru. He pāwhā tēnā. Pāwhā. Rima. Whakamutuna tēnā. Ā, puare, puare. He piro tēnā, ā, whakaae mai nā kaiwawao. Kotahi te piro ki Taka Coast. Rima meneti hoki tēnā. Āhua roa te riro nā piro e, e oti pai ai, e kaha pai ai a, tēnei Ēnei kaitākaro o roto o Taka Coast. Men's Open tēnei puna, Open B uh, me te A, kei te tākaro rātou ki ērā tūnga. Ēnei tūnga anō, uh, nā te mea e āhua 30 mā, uh, neke atu nā kapa, nā rōpū uh, i whakauru mai ki roto i tēnei whakataetae. Mau mai, mau mai. A, otirā he kaitango whakaahua kei te huri haere ki tēnei whakataetae. Tirohia ki roto, ki runga rānei te pae āhua. Anō nei replayhia hoki ēnei uh, paopaohotana. Oh. Ah, ka mau te wehi, mau te wehi. Tērā pea ka kite, kei kite anō koutou i wā koutou nā uri. Oh, oh, tūpato atu. Ah, ah, whakatere atu, ah, kei te hē, kei te hapa hoki nā kaioma, ah, nā kaitā, ah, taka kaus, taka toast. Haere tonu atu a Factory. Ah. Āta haere. Ah, taka taus. He kawena, he kawena. Ā, whakawhiti atu ana. Ā, tū tangata hoki, ā, kāre hoki au i tino kaha nei ki te ai a tū tangata. Te whakatangata anō, manning um, tō rātou ake hoariri. Ā, ai, ai. Whakakōkiri ki takawaenga, e, ki te, ki te middle. Ā, whakaeke atu ana hoki nā tokotoru, nā tokotoru ana e, ā, tērā ki tēnā tākaro e te iwi. Haere tonu, haere tonu, whakamuri, whakamuri atu a Takataus. Ai, whakatere atu tō rātou hoki. Piro, piro. Ah, karekau. Haere tonu atu e. Ah, haere tonu, haere tonu. Pā! Ah, pā tonu atu. Hoki atu. Hoki atu ah, ki tō rātou, ah, ki, ki mua o te rārangi haurua. Ka pai, ka pai. Haere tonu a uh, Taka Toast. Uh, nō hea hoki koutou? Oh, tere, tere. Arahina e Factory. Nō tēhea karapu hoki a Factory? Uh, tērā pea i roto i ngā i te wāhanga raumati i nā hararei, uh, kare kore kaha kite ai o rongo ai i ngā tākaro uh, pā whutupōro i roto i nā pāka. Ngā modules rānei. Whakatere atu rā hoki a te kaitākaro 11, ahakoa te pona. Hū, hūtia ake rā. Ka pohia atu e te kaitākaro Taka Toast. Piro tonu atu! Me! Tē getaway o nā getaways. Mīharo e tama. Āe. He riro nā piro tonu tēnā. Āe, ka mau te wehi, Baras. Tino pai. Oma tere, pātahi, pārua. Kāre i te maumau wā, pātoru. Pātoru ake nei, pāwhā. Kei te kaute kia eke rima rānō. Whakaoti, whakaoti, whakamutuna. Kore taea. Taka toast. Whakatūwhera te kēti ināianei. Ā, ā, huri haere, huri rauna. Whakawhiti. Haere tonu atu. Ā, whakaara anō, kei te ora tonu. Haere tonu, haere tonu, arohaina. Kei te kimi rautaki tonu a Factory, a whakaora ake rā ki waenganui. Tīwhana ana ki te taha māui. Piro tonu atu mō Factory. Eish. Whakaae mai a Kaiwawao, ai. Whakapono ana. Haere tonu atu a Taka Toast. Kia kaha tonu rā rātou i roto i nā meneti 12 kua hipa nei. Tata tonu ki te 30 meneti e toi ana i roto i te tākaro katoa. Ooh, nice pass. Ki raro iho, reti ana, piro ana. Kei te pai. Ka ahu tonu, a ahu whakamua tonu a Factory, ahakoa rirohana i te piro a Tucker Coast. Tucker Toast. Aharoha mai. Ah, kei hea Factory. Ah. Ooh, hītekiteki ana ki waenganui i nā kaitākaro kaiārai a Tucker Toast. Āna. Ka pai. Ai, tino kaha rā. Haere tonu ake rā, a tītaha ki te taha matau, ā, whakaara hoki i tō rātou kei ki Takawaina. Ooh, tere rawa, tere rawa rātou i te roto i tēnei haunga whā. Ka pai, haere tonu e tēnei huihuina kapa. Haere tonu, haere tonu. Kei te kite hoki a Factory, ai, ai, ka taea e rātou tokorima te tuaono ki tērā atu pito. Oh, tūhapa. Ah, kāre i tū pau. Te kaitākaro Factory, ā, mei mea rawa ake kua takahuri atu te pōro ki a Tucker Toast. Whakauru mai, whakauru mai. Anei, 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 anei. Tūpono, tūpono. Āna. Whakapono ana, ā. Factory, factory. Ai, kia kaha mai rā, 14. Mm. Hū, kia tūpato rā. Hiro. Tap off. Ah, tēnei ko Factory roto i tēnei haurua tuatahi me tō rātou kaha kimi i ētahi puare e taea ai te whakatuwhera i ētahi piro. Oh, nice touch there. Whakatere atu, whakawhiti atu a Factory i te rārani piro, engari anō tā te kaiwawao. Kia hoki whakamuri atu. Nice. Whiua whakamuri anō nei. Ah. Piro pai tēnā. Āna, tahi te piro ki a Factory. Tīmatahia ake rā e Taka Toast. Hoki atu ki te rārangi haurua. Ka mau te wehi. Ā, ko Taka Toast tēnei, ā, whai pakana atu, whai ārai atu rātou, ā, i tēnei haurua tuatahi, whakapiki ake wā rātou piro. Factory hoki tēnā ki roto i te kahurangi. Pārima, whakamutuna tēnei, ā, hoariri, nice pressure there from uh, Factory. Factory tēnei, ā, karanga atu te kaiwawao kia hoki pērā atu. Taihoa nei, ā, otirā nā tohu huarere, ā, ki runga i ngā papa. Haere tonu, haere tonu. Koia, koia. Tuawhā nei. Kia kaha ake rā. Oh, aro aina, arona, arona tēnā. Tino aro, aro pai atu. Kua tahuri ki roto i ngā ringaringa o Taka Toast. Taka Toast pārua. Kohi tere atu e te haurua. Pātoru. Pāwhā. Tuarima. Whakamituna, whakamituna. Takahuri atu ki a Factory nāianei. Ah, ana, ana, ana. Whakatakahia atu. Takahuri mai. Ah. Whakauru mai he waewae hou. Whakatahania. Oh, whakatahania ake rā tētahi o nā kaitākaro. Ai, whakamua, whiu whakamua. Ah, tīmata ake rā. Ka kaha mai rā, ai. Whakawhiti. Oh, whai atu, whai atu, whakamua. Ah, kaha kē rātou ki te o tawhiti. Whakapiri mai ki Takawaina, ā, tatari atu rā tātou ki tēnei, ia rā, ia rā. Karekau. Kei te whakapau wā, kei te tere whakapau hoki te wā ki a tātou. Haere tonu, haere tonu, ai, whakamutuna. Pēhea rā te karanga mō tērā kaitākaro? Ā, hard luck hoki. Takatau ki a rātou tonu te whutupōro. Anei nā tokotoru, tokotoru. Whakaotihia, whakaotihia. Ah, ki reira, ki reira. Ah, mā Factory e kawe. I mua atu i te haurua i te tangi o te wīhara, kohi pai, kohi pai. Whakamutu nā. Haere tonu, haere tonu. He hē kona noa iho, ai, kei pau i a rātou, kei riro i a rātou. Piro, ki nā factory. Ā, me te karangatanga o te wīhara, kua oti te haurua tuatahi ki waenganui i a Takatous rātou ko Factory kia ū tonu mai rā e te iwi, ko nā whakawhitinga mō te wāhanga haurua, whakatā, whakawātea, whakawhiti kōrero ki waenganui i nā kapa. Kia au tonu mai ra, kau e haere tawhiti, kotahi noa iho, e rua noa iho nā meneti, kua hoki mai anō ki te wāhanga tuarua. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. I'm getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through, through tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kia ū tonu mai rā, kotahi te meneti kua hipa atu i te, ā, i tēnei pāpaohotanga o te tākaro ki waenganui i a Takataus rātou ko Factory. Kia ū mai rā, ā, he paku kōnehu, ā, ki runga i ngā papa tākaro, engari kua kore tērā e, E paera i ngā tākaro pā whutupōro ki runga o nā puna wai i tēnei rā. Haere tonu atu a Factory ahakoa, ā rongo paku rongo rā he ua, e kōnehu, ka haere tonu rātou. Tītaha hoki, ā, Whakawhiti atu ko nā kaitākaro o Factory, kei roto i ngā tīhate kikorangi. Tīwhana ana, tīwhanawhana. Ā, whakaārai atu a nā te tīma Factory tēnei wā. Ko te tīma whakaeke mō nāianei ko tā Tucker Toast. Ka mau te wehi. Ah, kia kaha mai rā Takatais ki te mātou i tā koutou toa rangatira. Rawe, rawe. Kia hoki whakamuri atu. Ah, timata anō. Whakapau atu ana. Oh, he karana. Hoki atu. Anō nei, ko Factory, ā, whakahou atu anō he whakaritena. Pātahi. Oh, ki hea rā, hea tō mahi? Hea tō mahi e Matua Factory? Ko tau mai ko Hiro rāua ko Harrison. Rātou ko De La Hoya. Waiwai hou ki runga i te whīra mō Factory. Ka kaha mai rā Factory, uh, whai muri, whai pito mai rā rātou. Ki a rātou te pito mata i tēnei wā. Whakawhiti noa iho ka rī tino horo whenua. Oh, whakamuri atu, ai, ai. Kei te ora tonu te whutupōro ki roto i te haurua. Ah, whakatata atu ki te rārangi piro. Whakatata mai rā. Titiro mai rā. Tūpato. Ā, pā atu. Factory anō, whakaara mai tā koutou waka ki tērā pito, rārangi piro rānei. 3. Pāwhā. Pārima. Whakamutuna tēnei, ki hea, ki hea. Taea, taea, taea. Puare, puare. Ū, mēnā i taea, i honohono tēnā. Ai, ki te pai. Whakawhiti atu te pōro tūpato ia. Āhua paera kētia e tētahi kaitākaro Factory. Tūpono. Karanga kaiwawao. Factory te putupōro. Ki te haurua. Ai, whakatere atu. Ana. Heria kētia e Jake. Hopukina atu. Ah, whātoro atu ki roto uh, ki Takawaina. Ki reira pea he piro mā Factory. Ah, he karanga aha hoki tēnā e matua kaiwawao. Mm. Haere tonu Factory. Whakapau atu te kaha uh, ki tērā kokona. Ai, whakaorahia, noho ora, whakaora tonu. Eish. Kotahi te piro ki a Factory. Ka pai tana mahi. Ai. Nui te mahi, otirā, a tautoko pai me wana hoa pā whutupōro. Whakatere atu rā Takataus, kāre i te makarauna whai piro tonu atu kia whai tata atu ki a Factory. Ruapiro tō rātou hiahia. Neke atu i te ruapiro. Kaha. Ai, ai, ai. Ooh, tērā honona, tērā. Ooh, ka tiaki rā. Whakapau wā te mahi. Haere tonu, haere tonu. Ah, takataus. Tōia mai rā te kai tākaro, te hoariri. Haere tonu, haere tonu. Kia kaha mai rā, kia kaha mai rā. Ū, tino pai. Hoi anō, hoki atu ki a Factory. Aroha mai rā e te whānau. Uh, pāera kētia e te kai kawe, i te kai oro reo. Hō, kei te aha te ua ki runga i te papa tākaro. Mea rawa ake ka ua mō ngā whiringa toa, nē? Ā, taihoa ake nei e ua tāwhiri. Taka toast. Hū, whakanaro atu rā ki a Factory. Pātahi. Pārua. Pātoru tēnā. Pāwhā. Pārima. Whakamutuna tēnei. Ono. Tahuri atu ki a Takataus. Kare kore, e, ki te kōnehu, ki te ua ai tātou, a, te āhua nei ka mākū hoki te whutupōro. Uh, tae rawa atu ki te papa hoki, nē. Uh, kare kore he mākū hoki i runga i te whīra. Kia mau tonu mai rā e te iwi, ā, kāre hoki e roa kua whakawhiti atu ki runga i nā whīra mō nā whiringa toa. Ki konei though, ā, kite ai i a Takatous rātou ko Factory, ā, Takatous e tata atu ki tō rātou rārangi piro, kia whai hua he piro ki a rātou. Engari anō, koira te hiahia a Factory. Pātahi. Pārua. Pātoru. Pāwhā. Pārima. Whakamutu ake rā ki kora. Ā, pā. Kona te hiahia, Takataus, kua takahuri atu ki a Takataus. Ki reira hoki atu ai ki roto i tērā wāhanga, a, kōrero atu te kaiwawao ki ngā kaitākaro. Nā te mea whai muri mai o ēnei tākaro ko ngā whiringa toa e te iwi. Tēnei hoki ngā pāpaohotanga Whakaata Māori, ā, e kore rawa e mutu te mihi mō ēnei whakatairanga e pāpāho atu nei ki a koutou. Ia tākaro i roto i te whakataetae kua pāho atu nei ki a koutou ki ngā kāinga ki puta noa i te ao. Tēnei hoki te karanga a Kaiawa ki ngā karapu pā whutupōro. Tēnei ko ngā kapa 30 mā neke atu o rātou. Nā reira, ū tonu mai rā Factory nama ono me tō rātou whai Tirohana mēnā ka taea te kapo he piro i mua o te tanihana o te pūtātara. Whakaora mai te, te whutupōro. Whakaora mai anō he waewae hou. Fresh legs on. He ngao, ngao kaha. 20 meneti ki tō ia haurua, otirā whakapau, kua pau haere te wā ki runga i a tātou. Engari anō a Takataus, kua kore e heke a ngao i tēnei wā. Oh, parahuti ana. Oh, tītaha tapuwae. Pā atu. Ah, whakarite na hou mā Factory. Pātahi. Pārua, toru. Pātori tēnei, whakabu, whakabu ake. Ah, tērā, tērā. Ēnā whakaritenga whakatau a te rōpū Kapa Factory. Whakatere ake ki takawaenga, whakaeke atu rā whakamua. Hāngai tonu, hāngai atu, a, kapo atu, kōrero atu, ooh. Piro pai tēnā. Mēnā i eke ia, ā. Timata anō. He pānga, ā, piro. Factory tēnā, tō rātou hiahia. He whakautu tā Takataus pea. Kia kaha mai rā. Kia areare tonu mai rā e te iwi, tēnei te tākaro ki roto ki waenganui nā karapu. Ā, ko Takataus rātou ko Factory ēnei. Nice. Mēnā i honohono, ā, tūpono e Factory. Haramai a Takataus anō, taraihi anō. Whakamua. Whakamua atu hoki te pāhi a Taka Toast. Ū tonu mai rā, Factory, Fresh Set, whakaritenga hou, pātahi. Whakatata mai ki te taha māui, pārua, pātoru. Oh, okay. Āna, ai. Whakamua kē tērā pāhi, ai. Pātahi. Pārua. Whakatata mai he pātoru. Oh, ki waho atu rā, ki tāwhiti, ki waenganui anō, ah, ki te ai mēnā he puare tō ai. Rawe tērā pānga. Kaha rā te uh, rārangi hoariri a Factory. Ai. Tū haumaru, tū tanata hoki rātou. Kua huri atu, kua kore hoki e piro ki a Taka Toast. Whakatere atu hoki te whetupōro ki te whakawhitina o te rārangi haurua. Anō hoki, ā, whakawhiti tonu atu rā, whakawhiti 12, ā, 13. Kia tata mai rā. Ā, tūpono, tūpono. Oh. Ki waenga i nā ringaringa. Ā. Pana ki mua. Tērā kitenga a te kaiwawao, e pana ki mua. Kawea tōtika atu e Factory. Kaha mai rā Factory, koutou mā. Whai piro, whakataka iho. Pōro, kei te ora tonu, kei te oro tonu. Toru makatia. Toru makatia. Ah. Ū, ki hea rā? Whakamua ake rā. Pana whakamua mō Factory. Kia taka toast ināianei. Rōrahe kētia, pātahi, pārua. Ai, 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 hoki whakamuri. Ai, kaiwawao mā. Mahi nui i ēnei rā whakatā, ā, i ēnei rā e rua hoki. Kāre kore mutu ana ēnei, ka whai whakatā. Oosh. He piro tēnā mō Factory. Oh, whakapono. Ah, piro ki a Factory. Ka pai nā tama kikorangi. A tēnei hoki ngā pāpāhotanga a, i runga i tēnei a, whakatairanga o Whakaata Māori. A, tēnei ka mihi ki a rātou, otirā te karanga a Kaiawa ki tēnei whakataetae Trident Homes Touch Tournament. Tēnei whakataetae Championship ki waenganui nā karapu pāwhutupōro. Ki te ai tata ake nei, a, honohono ai ki ngā whiringa toa. Tēnei wā tonu, rua meneti whakapau ana ki waenganui i a Taka Toast rātou ko Factory. Tākaro pai tēnei, ā, ka kei te kitea e hiakai tonu ana a Factory kia kore ai e piki e, e whai hua tonu a Taka Toast. Pukenga rau hoki i roto i te whakataetae katoa. Tērā pea he ara kua whakaaratia mō ēnei kaitākaro. Mean. Piro! Ki tō taka toast. Mīharo tonu e te iwi, koinei hoki ngā kitenga tākaro mō te anamata i roto i te pā whutupōro. Ena, ko te, ēnei ngā kapa, ko ēnei o a koutou ngā karapu, tēnā whakanuia. Kua eke rā rātou ki ēnei pāpāhotana. Tuarua ake rā, piro! Piro tēnā, ā, me te pau hoki o te, te wā ki a tātou, whitu ki a Factory, whā ki a Taka Toast. Nā reira e te iwi, ā, koinā nā pāpāhotana i tēnei wā. Nā mihi, mauri ora. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. I'm getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through, through tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Nau mai hoki mai e te whānau ki tēnei whakapāpāhotanga i runga i a Māori Plus. Welcome back everybody to Māori Plus where we are live streaming this game coming up at the moment between Aoraki and Tamatoa. Uh, Tamatoa I believe is in the white and black. Aoraki i roto i te kākāriki. This is the start of the first half. Looks like gonna have a little bit of wet conditions later on during this game. Little sweet play here. Dive. Good touch there by Tamatoa. And that's six touches over more Aoraki. Tamatoa working their way to the box now. Aoraki with some shoot defense. Uh, Tamatoa, real strong side. Uh, just been pl played against uh, Hea te ingoa o te tīma? Ko tākoro i te rua karaka. Ā, i kite au i te kāhoki o tēnei tīma. Engari, tēnei tīma no Aoraki, titiro ana rātou, e mōhio ana rātou i te aha. Tamatoa, a real strong side. I wish them play at 2 o'clock. Aoraki, uh, we'll love to see what they can do against the strong Tamatoa side. Oh, great tap on. Play through and they get their first try for Aoraki. Uh, ināianei, ko Tamatoa kei te rārangi Wanganui. Just going through the middle. Aoraki just holding spacing there and able to create an error. Tamatoa just panicking a little bit there. As Aoraki look to find their way to the box. Unfortunately, refs called a penalty off the mark. It is. Bit of confusion here. Engari, rawe te rongo i te whakawhanaungatanga i te harikoa i waenganui i ngā kaitākaro. Little checkers playing on here. Drops one under. Going down. Aoraki need to stay up on the seven here. Then retreat, find the line. And he steps back, looks for the hole. Almost picked apart by the link. Tamatoa now bringing both middles up. Or the middle of the league, sorry. Reverse quarter touch. Great desperation there by the Aoraki link to cover his middle. Bit of an outball here. Good man on D. Tamatoa really try to get one of the middles up or both of them. Oh, now they're going for a 32 pick. And short side. Oh, behind the back. It's the behind the back pass. What a ball. And his middle just punches the chop hole. Aoraki now. Look to get down to the 7. Try use as less touches as possible just to get down there. Now they got a sweeper coming around with speed. Looks to throw. Finds a link. Bit of footwork. Last touch here. Late cut. Great read by the middle. No Tamatoa. Great flow into the box here. Look to play on the back foot here. Scoops going through the big hole. Passes. Oh, gets rid of it. It's unlucky. Can't find the man. Ref just yelling at his players there, letting them know if they're onside or not. As Aoraki stream up the field. Ref's called ball down there. Strong touch by Tamatoa, able to force the error. It's one of the strongest points in touch. So as always, making a strong touch, trying to force the error on the other team. Great drive there. Oh, and he goes all the way through. Oh, great dig. Way to follow and chase. Ināianei ka whai wā Aoraki ki te capitalise i o rātou mahi ārai. Aoraki now look to try get to the other end after all their defense. Shooter there, no Tamatoa. Love to see if he was onside there. Ināianei ko Aoraki looking for a bit of flow, and they find some. Big hole. He goes down. Yes, great play there. No, Aoraki playing off the back of the speed and off the back foot. Tamatoa now. I'm sure they would have been talking in the box to see what they're going to start with. Have to see what they do here. 2 men here. Bit of checking. It's touch 2. Sweeper play. Steps back, finds a link. He's got the middle up here. Should get numbers if they go to the... Yep, there it is. Great jam there by the winger though. Now Aoraki going to the box. Strong touches and no Tamatoa. I can use some speed. Ball's gone. Oh. Ref's called the touch. Tamatoa now. They look to get out of their own half. Get some action inside Aoraki's half with some new fresh legs. I liked it. A lot of intent into this young Aoraki side. Great loud comms there by Al Kaiwa Wall. Letting the players know there won't be any confusion. As he is loud and clear on his calls. 32 pick. Oh, looking to go short side steps back though. Oh, fun flick pass. And he's got ball down there, referee. Great little play. Not Aoraki again. Great play there, not from Aoraki. Just got him behind that leg defender. Made him turn his back towards the line. And was able to scoop through. And nice little flick pass to his teammate. Put the ball down. Love those special plays when you're playing these types of games. Tamatoa now, link ball. Oh, almost got the ball away. 6 again by Tamatoa. Now they go again on the cheapie. Just might have missed the line there. They look to bring the other middle up. He was looking for his link in that open side. Tamatoa is being patient, not trying to force anything. Split up. Oh, ref called offside again. Players just rolling off. Aoraki managing to hold on here. Ko maha ngā, ngā pā ko whiwhia e rātou. Engari, kaore a Tamatoa ko whai piro. Ah, anā. Ināianei ko whai piro. Had a lot of touches to be made down there. A couple of sets for Aoraki on defense. Tamatoa wasn't able to find points, a couple of them, but as they progress through the last set, they end up finding points on that wing. Aoraki now. Tight game we got on our hands, whānau. Little cheapie on the link. Fires it out to the winger. Ref calls players offside for Tamatoa. They got both middles up here, Aoraki. But look to go short side. Hard luck there. Just unable to hold on to that low pass. Tamatoa streaming down the field. Coming back on with some fresh legs. Touch 4. They look to drive and scoop with some speed, and they do. Oh, hard luck there. Just offside again. Discipline's going to matter here between these two sides. The more penalties they'll give away, the more opportunities they'll give the other team. Ina e maha ana o Hāmene, ka whai te atu tīma te maha ake o te pōro kia whai piro. And again, another penalty. Aoraki don't want to give another one away. As the ref could X someone off. And they have been defending a couple sets down there. And Tamatoa's been able to capitalise after fatiguing the Ōrākei side. Another rolling. Steps back, throws, long. Border ground there though. Good work from Ōrākei. Able to hold on. As they look to work their way to the edge. Tamatoa making the touches. Drop off play here. Scooping through. Played on. Ref scored touch and pass. Yeah. Tamatoa defender there just got on side early. He was able to make the touch and the read. Koina te hāwhe tuatahi e tai mā. Tamatoa down by 1, Ōrākei 3, Tamatoa 2. Mai mai hoki mai ki te hāwhe tuarua i waenganui i ēnei kapa. Second half commencing now. Tamatoa with the tap. Oh, a bit of flow here. They could get on the board early. Ref's got ball down there. Great chop hole. Just off the mark too slow there. Ōrākei couldn't shut in time. Ōrākei with the win against them, I think they are now. So putting that into their minds, making sure they're playing with the win, not letting the win play the ball. Everybody not playing to the ref there. Bit of footwork. Oh, late pass. He's got ball out, not played it by the Tamatoa player. Wind sounds like it's about to pick up here in Kaiaua. Tamatoa with a bit of flow. Great work there. Oh, link ball. No. Finds the grass. Unable to find his winger there. Aoraki find their way to the box, get some fresh legs on. Tamatoa just trying to stay in front, making every touch in front with body. Bit of speed. Great defense there, no Tamatoa. Tamatoa ināianei. E oma ana ki tō rātou pouaka kia whai i ngā waewae hou. Fresh legs coming on. 32. Oh. Close play there by Tamatoa. Oh, rolling again by Aoraki. Yeah, ref's going to call the penalty on there all day. They've been warned in the first half of a couple penalties. They could get pinned here if, it, if someone getting sent off. If they keep rolling back. Makes the first. Ref's caught another penalty. Letting everybody know that's four. Oh no, he's sending someone off now. Yep. There it is, Fano. Tamatoa look to execute here. Great appealing there with the touch by Aoraki, letting the ref know that he didn't make it. Sweeper play here. Looks to use the speed. Oh, draw and pass. Good work there by Tamatoa. Yep, just seeing the numbers. Got on the outside and draw and pass with the wing up. Just kept it nice and simple. Aoraki 9-8. They look to bounce back. Finding his way to the edge early. Super play of the link. Resets it. Strong touch by Tamatoa, slowed it down. They go to the other side. Oh, he's going for the link. Oh, unlucky there. Had the right vision, the Aoraki. There was numbers on that short side. Tamatoa looking to make some meters down the field. So they keep their roll on. And great touch there by Aoraki, able to force the error. Aoraki playing close to the edge there. Yep. And the rest caught it as well. Tamatoa. Hey, hey, hey. Tamatoa on the 7 now. Looking to see what's available. Got both middles up. Ref calls a penalty again. Kia Aoraki. Aoraki really giving away a lot of penalties here, giving more opportunities to Tamatoa again. They need to minimize that if they want to go a long way in winning this game. They got the middle up. Passive play. Good shot there by the winger. I runga i te whetu anō. Sweeper. Hits the short. And he goes over for Tamatoa. Tamatoa up by two now. Ko ngā tatauranga, ko te rima ki te toru ki a Tamatoa. Aoraki down by two. About seven minutes left to go in the second half. They'll need to stop giving away penalties in order to go and to win this one. Great drive though. They made it to the seven and two touches. Unlucky there, just a bit confused. Organising here. Got the middle up. Finds the middle. Just got the wrong person on their touch there. If he found the link, he could have had a one-on-one on the retreating player. Tamatoa working to their box again. Always finding fresh players. Here we go. Tamatoa para huti huti ana. Oh, ka rawe. Ngā mahi o Tamatoa ki reira. Tamatoa just able to split the Aoraki defenders and draw him past and find his teammate. Tamatoa up by three now. Ko te tūmanako mō Aoraki kia whai piro i nāianei i mua ka tū reiti. Let's see who they get up here. They got both middles up here. Oh, might be the middle in the link. Step back. Oh, great ball. There it is. Aoraki back in it. Aoraki will just have to not give away any penalties in this set. Tamatoa will be working from halfway, so they will find the seven. And that is where it is dangerous for Aoraki to defend. Sweeper. Oh, he uses the speed. And good honesty. Nō te tangata no Aoraki. E whakapono ana ki ōna kupu anō. Staying true to his own word. And letting the ref know that he didn't make the touch. Tamatoa on defense. Aoraki streaming down the middle. Working to the middle now. They got both the middles up here. Yeah, there it is. There's the ball over the top and looking for the corner. Unlucky there. Great chase out defense by the Tamatoa winger. Just having a look, seeing who's up. They got both middles up now. There it is. Oh, unlucky. And he was dummy half, I believe, as well. Tamatoa, bit of complaining there. Kia o tātou kaiwawao. Our kaiwawao only got two eyes, whānau. Same as the rest of us. Aoraki should get a play on here. Yep, and they do. Should be out through our second touch. Split up. Ref cords touch here. Aoraki anō i runga i te rarangi whitu. Ko Maro rawa te pā. Passes bit overthrown there. Easy for Tamatoa winger to chase out on his man. A shoot defense here from Aoraki putting pressure on Tamatoa now. Tamatoa still coming on for a bit of flow. Touch four now. Hand over there. Aoraki now. Looking to find some meters. Aoraki coming down with some speed. Oh, he tries to play through. He thought he got touched offside there. Ref, but ref calls it good. Tamatoa 9-8. They'll look to work towards their box. As always, well structured this side. They know exactly what they're doing. Playing to the edge early. Driving down the middle. Scoop here, got rid of it. 6 again called by the ref. Great pace there no ngā tama o Tamatoa. Parahuti huti haere ana ngā waiwai i runga i te whira. Up high fast here. Aoraki. And make the touch as well. Good hustle there. Only a couple seconds left in this game. Tamatoa looked to put on an extra point. Flick oh, on the back. Ref's got a touch there. Just seen the late cut. Tamatoa now still working in the middle. Lost his footing. Unable to find the pass there. Aoraki 9-8. E whawhai ana. Mō te toenga o te kēmu. Koinā te kēmu e te whānau. That is the game. Everybody, Tamatoa winning that one. 7-4 over Aoraki. Me mihi ka tika ki a Māori Plus me te whakahaere i ēnei whakapāpāhotanga kia taea mātou te mātakitaki. Big thank you to Māori Plus for broadcasting this channel so our whānau at home can watch. Nō reira, ngā mihi nui ki a koutou katoa anō hoki e whakahaere ana i tēnei tonomana. It is really nice to drive around and see your signs, knowing that you are helping people upspec their lives. Building a house is something you can be proud of and, and see it in a few years and go, yeah, we built that. If you're given a Trident Homes franchise opportunity, the rewards are there. It's a big step, but if you're going to do it with anyone, yeah, Trident's a really good choice. I'm pretty confident you won't be disappointed. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. I'm getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now.